Talan. Ale, Roy Keane, pran Roy Keane, konpar li avek all the best defensive midfielder we know. Kot sa li tonbe ladan? One of the best. Non, li pa dan top, li mem pa dan top 20. Ta. Yo, tou dimoun, e bienveni dan to podcast Dernie Laksion Mardi Football Club. Zordi, nou pa pou koz football, n'est-ce pas, Brian? 7 Up. To 7 Up pena gaz, hein? Non, manti. Comme d'habitude, même après la défaite de United, nou pou koz football, bien sûr, Premier League. Cette semaine, grosse, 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 grosse désillusion pour Man United. Sorry, I can't. Je sais pas encore. Mais sinon, félicitations, Shane. Ouais, félicitations. Parski se lekip inn destroy. Donc, sur le coup, mo pa kone si son équipe a mari bien zwe. Mo pa kone si son équipe a mari bien zwe oubien ils ont bien joué pour bien jouer, vous avez Son équipe a bien joué et United a mal joué. Ouais, c'est une combinaison. Exactement, ouais. Li est très balancé, quoi. Liverpool a bien joué. Et on va voir. Kouma dir twa, enfin, ouais, on va parler de ça tout à l'heure, mais quand Depi taler la, nou kouma la. Ouais, nou pe anvi koz zafer la, nou pe tini, nou pe tini pou kouma dir. Zis pou fer zot kone comment ça se déroule l'envers du décor. André nou donn randevou 7h30 chez Shane. Monsieur Selwyn va jouer football, bientôt moi aussi, pareil. 7h30. Là, on se voit à 7h30. En même temps, André, on mange un petit truc, on regarde les highlights. Les highlights, un bann biscot Shane. C'est marrant. Eh ouais, merci pour le petit friandise, c'était marrant. Merci pour le repas, du coup. Il y a une chambre pour dormir, non? Et ouais, donc, nou get highlights en même temps, et c'est mari difficile de rester tranquille, que nou anvi debat, nou anvi, se vinn André palet li, André, li rewind tou. Mo anvi kone kot Dalot ti ete la. To sais, lor Sky Sport, bann zafer, se li fer parey, be se mari difisil. E la, to ti remote, son remote, kouma ti sa? Sa marsh pa touch, sa. Ouais, genre touch, ouais. Touch. Donc, c'est un peu similaire. Li kouma dir remote Tesla. Et du coup, toultan nou bizin rapel, nou dir, eh non, pa koze, nou koze apre, nou koze apre. Donc là, finalement, nou tir. Aujourd'hui, ça fait, c'est très rare qu'on arrive, on n'a pas parlé du tout. Ouais, on n'a pas causé du tout. On l'a fait pas exprès. Nou bizin remind sakenn. Sakenn, c'est un effort collectif. C'est un effort collectif. Mais sinon, ça va, Selwyn? Eh, ça va, ça va. Ça va, passé un bon week-end. Ça va, week-end était tranquille. Apar dimanche soir, bien sûr, un peu mouvementé, kouma dir, week-end la fini vilin. Ouais. Mais quand tu mérites une défaite, tu mérites une défaite. Et c'est juste que c'est, nou ti pe koz sa semaine dernière ki mo pa tro serin non plus. Ti pou zwe Liverpool, mo pa ti serin. Trwa dimoun inn dir mwa sa zafer, nou pe tro gagne la. Non, c'est pas une question nou pe tro gagne, mais tu as beaucoup de facteurs. Tu as la fatigue ki pou rant ladan, tu as le mindset, parski nou fode toultan nou rapel ki United last season was shit. Dan 6 mwa, to pa kapav expect. Miracle. Exactement, mais la, déjà, 6 mwa, c'est plus qu'un miracle. Ouais, ouais, c'est overachieve, overachieve, en fait. T'es déjà overachieve, là. Yeah. Avec un title, t'es ankor dan tou konpetision. Ouais, t'es ankor trwaziem dan la ligue. Donc, avec un match retard et tout. Donc, définitivement ça. Mais c'est ça, mais le score un peu dur. C'est lourd, hein. To konpran, to bizin kan mem enn derby. Enn ennmi zire. Ouais, exactement. Pa kas latet ar ennmi zire, to kone Moris kouma deroule, se selman United, Liverpool. To ennmi zire, se bann koleg dan travay. Exactement, exactement, to konpran. Se to kone, to leve gramatin, to figir, kouma dir. Mwa, mo pe pans lekol, mwa. Bizin pran sik la. Mwa, mo pe pans lekol, mwa, alепok lekol. Mo al travay, ouais, mo sik. Alепok lekol, sa ti pou mari. Mo met mo t-shirt. Mwa osi. Ki t-shirt? Ouais. Tou mo bann t-shirt dan sal la. Non, mwa, mo ti anvi regard Shane ek mwa, lepok nou ti lekol. United ti pe domine ek Sir Alex, et cetera. Donk, toultan ti pe vinn lekol, to ti pe ramas tou bann. E laplipar ti fan United, donk to pe ramase. Non, c'est la génération, zot zenerasion, mo zenerasion, enfin, c'est la génération ki grandi avek United, donk, e kouma zot dir, ena bann fan City, Chelsea, Mais moi, je peux pas trop rien dire, c'est bon. À chaque fois, quand je dis quelque chose, ouais, si on dit, mo pran sa la, pa pou fer mwa rapel, to pa gagn Champions League. Ok. Reste tranquille. L'année prochaine, Brian, c'est bon. Ouais, mais, ben, li pa enn argument. It's not a valid argument, ouais, but enn argument, li devien, li vinn enn zafer an zeneral. Sa to pe lager kont enn dimoun ki run out of argument. Exactement. Ouais. Me li bizin gagne, donk, bon. Defwa to dir, pa gagne, pa gagne. Sa, this is called maturity. Thank you. Yes, I'm mature. Toi, Shane, ça va? Ouais, correct. Je sais que tu avais un week-end busy. Ouais, tre busy, bann travay perso. Mo ti pe ed mo fam ek mama pou enn zafer, mo ti pe strese enn week-end net. Apre, enn sel kou, mo check ler, mo trouv match United, pi la, ok, mo dir, get. Mais juste pour dire aux autres, on devait se voir pour le match, nous trois. Ouais. Mais finalement, nous tous les trois, on était busy, chacun de son côté. Après, avec le temps aussi, c'était compliqué. Ouais, ouais. Mwa, mo'nn sorti. Mwa, pa dir mo'nn regrete, mo'nn sorti parski had a good time, se avek bann dimoun serye, lot pa ki ete, me ouais, kan to get letan, kan to get apre match la, kouma inn deroule osi, ti dir, man, mo al depans sa, kouma se ka sa, mo manze, mo bwar, ou lekip inn gagn bate. Bon, bon, kouma, aret 3-0, koumans bwar vit, tou. Non, pa bon pou ale la, bon pou fini la. Lennmi fou, ba wi. Mo promet zot pou donn. Me pa de soulie, pa de soulie. Nou ti kone landime, apre travay. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Buvez de l'eau. Buvez de l'eau. J'ai promis de donner un shout-out samedi. Juste pour raconter vite, vite, mo ti al get football avec ma copine à, je sais pas comment tu dis le nom, High Eben, HY. HY. Enfin, moi, je dis HY, hein, je dis High, ena dimoun dir. Le sport laba. Mo al laba e zafer ti vid, n'y avait que moi. Ok. Mo pe get sa, e ziska mem soz, me Goris, Nelson, e Aka ti kriye, moun kriye la, mo krwar Intermot inn tann mwa anba laba. Kriye, tou bann server sorti, vinn get football. Zis pou gete ki'nn arive deryer. Mo kontan, ti afer. Mais j'ai promis de donner un autre shout-out parce que je suis parti regarder, pas regarder football, on a juste voulu checker la place. You guys know something called the Sports Pub, juste après Comico à Rose-Hill. Non. Il y a un chemin. Il y a un restaurant qui s'appelle Indian Chef. Ok, ok, ok. Cuisine. C'est un one way, ça. C'est dans, quand tu vas vers Stade Rose-Hill, là. Exactement. Ouais. Et juste en face, c'est noir, hein. To pa pou krwar ena enn zafer la. It's a sports pub. Ok. Quand tu rentres, écran partout, littéralement, le menu, c'est, on dirait, the final. On dirait, c'est thème football, football même. Et, promis, et j'ai eu un mari bon service là-bas. Donc, j'ai promis. Ok. Un jour, ils nous dit, on a parlé de podcast, ils aimeraient, on dirait, nous inviter pour faire le podcast là-bas. Ouais, t'as, ouais, ki fer, non? Bien sûr. Ti crash sur podcast. Un restaurant. Donc, Sports Pub à Rose-Hill, juste après, juste un truc comme Nicolas. Eh ben, zour laba, alor. Kan pena rol, enn samdi, desann. Ouais, t'as. Un dimanche, so manze bon? Ouais, mais ils étaient fully bookés. Ok. J'ai pas pris manger, on a juste pris deux petits boissons. Ok. Mais c'était nice, very cozy vibe. Ok. Un jour, nice. Ouais, t'as un bon match là-bas. Kan United zwe home. Ok, un petit match Champions League, moi. Pa kone, peut-être l'année prochaine. Kan nou zwe dan final Europa. Non, mo pa anvi zwe. Eh, mwa, mo ti mari kontan. Quoi? United Arsenal? Ouais, ta. Non, moi non. Bel bon, neutral, mo get sa match la, ouais. Oh, s'il y a un United Arsenal Europa, United gagne. Parski, non, parski mo bien pise ki sa la gagn. United gagn Europa, kouma dir, pou zot status, like, ouais, big fucking deal. Arsenal gagn Europa, same, big deal, quoi. Ok, alor, kouma dir? Enn tit eropeen, ta. Non, non, se enn bon tit. Si Liverpool dan Europa, mo mari anvi nou gagn. Me kouma dir, an term enn lot fam, se kan, ok. Ouais. Take your win, tu vois. C'est différent. To pa pran ni sa ek mwa. Ouais. C'est différent. Enfin, sauf si to pa gagn, non, sa sezon la, to. Non, pou pa gagn, non, nou pa gagn, non. Pa kone, bro. Champions League, gagn Champions League. Ah, please. Enfin, mo pa kone, non, li ankor dan lalig, li pe monte lalig osi. Donk, li kapav vinn katriem next, si li gagn so prosin match. Nou goal, se katriem. Si nou gagn katriem, mari happy lor sa sezon la. Ouais. Mwa, mo panse zot kapav monte mem trwaziem, parski zot ankor dan FA Cup? Anfet, se, nou pou trouve la, lalig la, pe sa defet United la osi pou montre le karakter. Eski United kapav step up ou li pou koumans degringole apartir de la? Prosin match, nou, non, mo krwar nou zwe Southampton. Ok. Ouais, mo krwar Southampton, sa. Mo krwar Southampton, si mo pa tronpe. Me nou zwe soz lasemenn ankor. Europa, nou zwe Betis lasemenn. Nou zwe Sporting, nou. Donk, bro, nou pe ansene ankor. Ouais, pa gagn letan, pa gagn letan. Depi, mo krwar, si bann stats korek, si mo trouve, mo krwar United inn zwe apepre sis match plis ki Liverpool. Ok, ok. Me a se nivo la, sis match, mo krwar to santi li. Sirtou ki to pa ankor ena sa squad depth ki to anvi ena la. Definitivman, definitivman. Donk, no excuse, on tergiverse pas, comme on dit. 5 vire 10 fini. Hein? 5 vire 10 fini. Now, football. English Premier League. Nou ti pe dir 1 vire 7 fini. Donk, ale. Zordi lor radio, bann ti pe fer bann jeu de mots ant Ton Simon e Brandon. Bann ti pe fer bann zafer, bann jeu de mots, to bizin trouv, like, l'expression d'une pierre deux coups, et cetera. Me selman bann ti pe remixe bann, setadir sept pierres d'un coup, bann ti pe remixe tou bann zafer la. Tu vois, c'est, Ton Simon bien kontan. Ouais, li mari kontan, zordi. Donk, se le, quelle journée c'est ? Le 24. 26. 26e, la 26e journée. 26, to arive la ? Ouais, sa fer 26e. Vit, vit. 26e journée ki a debite. Biento, pou res zis 10 zourne. Ouais. Li res ankor 12 la, 38 an tou. La, 12, ouais, 12, 12 match. Ah, 26e journée ki a debite. Eh, ça se rapproche, mon garçon. 12. Eski zot kapav tini 12 match ? Don't jinx it, don't jinx it. Ah. Ben, justement, je vais parler de là. Donc, avant ça, il y avait City contre Newcastle qui a débuté la 26e journée. Victoire de Manchester City, encore une fois. 2 buts à 0. But de Phil Foden. Zoli gol. Zoli gol. Nice. Et zoli nice action de solo. Fer bof gol la. Oui, ouais. En vrai, premier, tu avais l'action solitaire de Foden et deuxième, c'était un team goal avec la, I really like the flick of Haaland pour lâcher Silva qui a Bernardo qui, ouais. À la Ronaldo. Gros, hein. Qu'est-ce que je voulais dire ? Mais on causait de ça. Ti pe koz Ronaldo, le fam pa kone, mo tom lor enn video, so bann konpilasion. Ouais, moi, je suis pareil. Enn mons, man. Enn mons. To dir twa ki, be, boug la, si pa ti blese, il est pa ti ena personn ki ti osi bon. Mo pa trouv ki se, Inter la. Inter, Barça. Ouais, Inter la. Non, Inter, Barça osi. Ouais. Avek Real osi, la, de trwa trik, me Real, li koumans a et slow. Ouais. Me Inter e Barça. Ouais. Ouf, Barça, mo pe get li fer mizer sa bann dan Champions League. Ouais, li fer mizer Inter, zisteman, parski a lepok, sete la Ligue italienne ki ti Ouais, c'était magnifique tip top, top. Donk, mwa, se enn gran fan AC Milan. Mo ti mari kontan AC Milan, ti ena Kaka, Shevchenko, Ouais, ouais, sa ti enn lekip, enn lekip. Lepok PES, sa. Ronaldo inn zwe laba, an pasan, non, AC Milan. Oui, oui, kan li ave kit Real, li parti AC, ouais. Donk, bizar ki AC Milan, Inter Milan, zot bann rival, me enn ta zwer inn zwe tou le de kote. Zwe tou le de kote, ouais. Ouais, ase bizar sa. Tiens, regarde Pirlo mem. Pirlo, Zlatan. To pa mazinn enn zwer inn zwe United la, inn zwe Liverpool, to konpran? Ena. Collins. Ena, oui, me se pa kiksoz de komin ki to al enn lot lekip, to pa Michael Owen. Owen, oui, se sa. Owen pe rod rasiet li. Me la osi, se pa direk, hein. Ouais, se pa direk. Direk, je crois pas, il y a eu. Si, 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 si. Il y a eu des transferts. Liverpool. Donc, nou pa, bann zwer nou pa tro kone, se bann ansien. Paul Ince, je sais, il était supposé pas, il est passé par West Ham pou Non, non, sa se li nouvo, me a lepok, ti ena plizier transfer ki a ete fe direkteman, je crois. Ok, ok. Ouais. Apre, ti ena Nicolas Anelka ki zwe pou preske, pratikman tou lekip Premier League. Sof United. Sof United. E li rat penalti kont United. Ouais. Nou gagn Champions League. Ey. Bon, ankor la. Zis si zot pa kone, Nicolas Anelka, c'était le joueur qui m'a fait aimer football. Ouais. Ziska ler, li ankor mo password Facebook, mo krwar. Eh, pa dir, ah bon, ben la pou. Non, me ena bann konbinezon, zot bizin fer. Oh, to krwar, Anelka 94. Non, non, se mari difisil de trouver. Je crois que c'est le password ki... Pe dir, ah la, demin, Mama la sanze, wi, Anulka. To kone kom dan bann fim la, zot bizin hack enn polisie, bizin hack password, et cetera. Zot dir, ah, c'est quoi le nom de son chien, et cetera. Ouais. Kouma zot pa pou kone sa, me se telman random. Un peu, enn fwa, se ena Anelka, Henry, Henry, il y a Henry dedans, il y a Henry. Me dir, sa. E zot gagn lamwatie, plis ki lamwatie tou. Brian, sa tanto. Anelka, Henri 14. Nou pa responsab pou okenn to bann Facebook hacks, pa kete, hein. Anelka, Henri 14. Se dan enn mem trajectoire. 91. Non, y a pas de, non, mo bizin res trankil la. Non, zis pou revenir a sa, on parle sa semenn dernier, kot City ena, toi-même tu avais dit, City ena enn Enn laps de enn period dan ninport ki sezon kot to koumans gagn, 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 gagn. E regard le match kont Newcastle. Bon, c'était pas un grand Newcastle. Mais I was wishing, apre defet kont United, ke Newcastle ale show up e front. E ils ont, it was as if a good day at the office for City. Deux goals, Trankil. Trankil. E Ederson n'a rien eu à faire, apar enn kou fran de Kieran Trippier ki revene zwe kont City, il a été formé là-bas. Mais same too, like, typical City. Ah, se enn formasion City, sa? Formé City, ouais. Apre li parti Tottenham. Tottenham. Ouais. Et ouais, juste pour revenir, on n'a pas parlé de ça, sorry, hein, c'est une petite parenthèse, vu que je parle Newcastle, que pour avant-finale Carabao Cup semaine dernière, les parents ou bien les personnes proches des joueurs de Newcastle ont écrit des lettres pour donner aux joueurs, pour les motiver. Et c'était, je vais vous envoyer les liens. It was really emotional, tu vois, Dan Burn, son papa. Tu réalises pas combien de joueurs, à quel point Newcastle est un grand club, au fait. Ouais. Tu as des joueurs comme Kieran Trippier, son coach à Manchester City, il a envoyé un message, photo, il était invité pour son mariage. Ouais, normal, City pou rod motiv li. Non, mais c'était super, c'est super top. Non, Newcastle, en Angleterre, c'est un club qui a beaucoup d'histoire et ki konn boukou zwer, enn bon zwer ki pas sa, donk, gran zwer. James Milner. E ankor zwer. Non, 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 ti ena, kouma, to rapel Santiago Munez? Santiago Munez, le grand Santiago Munez, tu vois. Si zot pa kone, Google li. Goal. Ah, get Goal. Goal 1, Goal 2. Ena enn fim apel Goal, ouais. Sa ti dan final Champions League, non, Goal 2. Goal 2, Goal 2. Kont Real Madrid, sa. Kont Real Madrid. Kont Real Madrid, donk. Kont Real Madrid, ouais. Non, Goal 2, li pa sign pou Real Madrid. Non, le premie, li dan Newcastle. Apre, le Goal 2, li dan Real Madrid. Ansam avek Gavin Harris, sa. Gavin Harris, sa apel? Gavin Harris, ouais. Non, le zwer blon. Blon, la, ouais, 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 ouais. Stil Beckham, la. Ouais, ouais, ouais. Be, ils sont Real Madrid. Be, c'était en 2006, sa. Arsenal pa zwe Real Madrid, Arsenal, Henry avait mis goal solo, la. Ouais, ouais, ouais. Zot servi half footage la, on dirait pour faire comme si ça, c'était la finale de la Champions League. Ok. Touzour, mem dan fim, nou gagn bat. Non, si boug la ti sign pou Arsenal, kapav zot ti pou gagne. Mais footage, sa, enfin, peut-être, on a des jeunes internautes, il y a des footage. Juste pour vous expliquer, c'est un joueur qui sort depuis Chili, non? Mexique. Mexique, Mexique, ouais, parce que le Goal 3, li zwe Coupe du Monde. Non, li pa blese, le Goal 3. Li blese, sa, mwa, li support Mexique, ti ete afer. Ouais. E pandan Goal 3 pa gete, se mwa. Mwa, j'ai retrouvé la, mais pandan les matchs, on dirait pandan mitan oubien apre match, bann ti pe avoy li lor terin pou antre sere lame de zwer, ti ete afer. Il y a une séquence kot li pe ser lame Gerrard. Gerrard fer kouma? Retourne, ouais, ouais. Donc, je dois avoir ce footage, je dois avoir. Mais c'était un joli film, un film de notre enfance. Le premier pour l'époque, quoi. E pa ena ankor lot fim ki, like, focus on real clubs, real football. Donc, c'est nice. It's kind of nice, ouais. Des trucs comme ça, de nos jours. Enn fim koumsa, Bended Like Beckham avek Shaolin Soccer. Shaolin Soccer, ouais. Exactement. Avek to gars osi, She's the Man. Ouais, ouais, sa, se deroul Channing Tatum. Tatum. Li zwe ladan? Ouais, Channing Tatum, yeah. Se sa mem pa fim kot li ena akter. Ouais, ouais, non, me panseuse, Keira Knightley, li zwe danseuse. Bended Like Beckham. Bended Like Beckham. Ouais. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish. She was like... It was a bad joke. Donc, ouais, il y a pas beaucoup de choses à ajouter sur ce City-là, à part qu'ils ont, they cruise against Newcastle. Donc, c'est pas dans ce match-là qu'ils vont avoir des, ouais, quelques problèmes. Ouais, tu fais cause Newcastle en termes de club qui a une histoire, et cetera. Et c'est une vidéo d'un fan ki, bann ti pe interview li, ti pe dir li, just before final, ti pe al dan stad pou get final la, se enn vie boug ki to trouve ki li konn some kind of Newcastle at the top, to konpran. Ouais, ouais. E li koumans koze, li dir, li mari strese, to konpran, li mari strese, e ki, kot li arive, li koumans koze, larm koumans koule. Ouais. La, man, kan larm koumans koule la, kaka koumans fane la. E li koumans dir, ouais, me la mo pa kas latet si nou perdi final la osi. I'm just proud of guys and the years to come will be, like, great and everything. So, ti mari, mari sinpa, kouma dir, to trouve lamour ki bann la pou le club. Pou lekout, to pe anvi Newcastle gagn. Rezon, mo get li apre. Non, ce que j'aime, ce que j'aime, ouais. Oh, yo, domaz. Akoz, tro tar. Parski si to gagn Newcastle, anfin, nou koz zis, normalman, koz zis top six, mais j'ai l'impression qu'on va parler de Newcastle bien souvent l'année prochaine. Newcastle was always, ils ont une bonne, enfin, pas une bonne équipe, ils ont une bonne, like, the history is there. Yeah. Ils ont un bon stade, le stade est bon public, ils ont, bon public, ils ont une chanson, et cetera. Avec red, white and black colours. Ouais. E i mank zis sa, André. Mem mwa, kan mo zwe FIFA Career Mode, mo toultan mo pran Newcastle. Toultan mo pran Newcastle. Ouais, ouais, ouais. To trouv, dan bann lekip ki, kan to zwe FIFA, ti ena Newcastle, enn de kou mo ti pran. Ti ena Nottingham Forest, mo ti pran, kan li ti pli ba, bien sir. Avek Sam. Stoke, man. Non, Stoke, man. Stoke. Avek enn fwa, mo ti pran Portsmouth, man. Ouais, Portsmouth. Enn fwa, mo ti pran Portsmouth. Kevin Prince Boateng. Ouais, ouais, li lor katriem, mo krwar. Ils ont eu des problèmes financiers, c'est pour ça ils ont... Ouais, ouais, ouais. Li ti sagrin, selman. Ouais, mo ti fer final, avan li desann, li fer final FA Cup, se pa... Ouais, ouais. Jermain Defoe, Peter Crouch, United mem, mo krwar. Avek Kevin Prince Boateng dan lekip la. Kevin Prince Boateng, Jermain Defoe. Kanu. Robson Kanu. Kanu. Il y avait Nwankwo et Robson Kanu, tous les deux. Nwankwo Kanu, sa ki ti enn zwer sa? Ouais. Sa ki sa, David James an poto, non? David James an poto. David James an poto. Calamity. Sol Campbell ti zwe laba, tou. Sol Campbell, dan moman sa, sa. Bonn ekip, ouais. Mo espere enn zour Portsmouth remonte. Ouais, me c'est difficile, mais sa lespes vilin badge avek so lespes. Non, me enn ta lekip inn sanz badge, kav zot sanze. Me parey kouma Leeds, man, ariv enn bout Leeds, inn bliye Leeds net. C'est vrai. Leeds inn remonte tigit par tigit. Et, ouais. Et ce que je voulais dire, Stoke osi pa ti mal retourn dan Premier League, sa. Non, li, mo pa kontan, man, la. Pa kontan. Stoke, at some point, li bizin pe revini la, one way or another. Avek so Rory Delap la, avek boul. Epi, li pran retret, frer. Ena enn lot zwer laba. Ah, sa y est. Ouais, ouais. J'ai oublié son nom, mais je me rappelle. Donc, ouais, donc ça, c'était City Newcastle. Donc, au moment de ce match-là est joué. Donc là, il se ramène à 2 points d'Arsenal. Donc, tout de suite après, les matchs de 7 heures, ça avait débuté avec Arsenal. Enfin, débuté. Le premier gros, c'était Arsenal-Bournemouth. Quand tu t'es dit sur le papier, OK, moi, en tant que fan Arsenal, j'ai dit, ouais, et attends, je retire ma montre, ça fait un tapage. Sorry. Excusez-moi. Donc, ouais. Li tir so Rolex. Non, c'est même pas. C'est Brian, c'est une blague, repose ta montre, c'est bon. Dimoun pou kokin to Facebook, kokin to mont, tou la. Et pendant un an, j'ai cru que j'avais perdu cette montre-là. Finalement, j'ai déménagé, tout ça là. Finalement, tu sais, nou tou nou ena enn espes soz ke nou met tou pil. Tu sais, ouais, ouais, tiroir. Ouais, non, tou la, non, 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 e mo trouv apre enn an, ta, zour pou zour. Enn larm inn koule. Non, mo excité, me la, soz, le batterie inn fini, me selman je mets juste pour accessoire. Keeping it real with you guys. Et ouais, donc je me dis, oh, c'est un Bournemouth, ok, on va, Bournemouth avant-dernier, nou dir, we will cruise this game. Man, 9 segonn, ti ankes enn gol. Eh, c'est marrant. C'était un joli goal. Ouais. Parce que si tu regardes bien, au moment du, tu te dis, ah, man, ti l'équipe, quand ils vont faire le centre, tu avais déjà quatre joueurs qui étaient sur la ligne, du côté, ça veut dire gauche, ça veut dire arrière droite d'Arsenal. Donc, tu te dis, ça, le ballon va aller dans cet endroit-là. Donc, tu vois les joueurs d'Arsenal qui slide to the right. Un seul coup, tu vois boul le côté, tout de suite, les joueurs commencent à changer de position pour aller là-bas. Et tout le temps, on avait dit, ah, Madame Olivier ti dir nou dan, Madame Olivier, c'était coach football chez nous. Comme tu commences le match, quand tu encaisses un but, ou quand tu marques un but, et les dernières 5 minutes du match, c'est là le moment le plus difficile pendant un match de foot. Et là, un problème de concentration. Gabriel et Saliba, même côté gauche, Zinchenko, ben, tu encaisses un goal bête, 1-0. Et là, mais tu te dis, 9 secondes, ok, c'est trop tôt. Tu as le temps. De toute façon, et c'est là que je veux your advice. Tout le temps, quand tu, André fait, André, même pendant les matchs Champions League, quand André, il y a un goal, à l'époque où il y avait away goal, et cetera. Fait, André, tu viens d'encaisser un goal. Seulement, toi, tu es obligé de mettre un goal. Ça change rien à la donne. Mais est-ce que ça change vraiment ? Regarde, ils ont mis un goal, là. Mais dans ta tête, tu dis, OK, les joueurs, de toute façon, on devait mettre un goal. Ça va rien changer. Mais tout change pour moi, parce que dès que Bournemouth a mis un goal, ben, tout le monde a joué dans le derrière. Et c'est vraiment difficile de percer cette défense. Et je déteste ces footballs comme ça, que tu dois aller changer de côté. Allez, ça passe pas là-bas, allez, on change de côté. Stretch l'équipe un peu plus. Et ça devient, André, pinball. Pam, pam, ça revient vers nous. Moi, je préfère voir un match ouvert, mais pas tout le temps tu vas voir un match ouvert. Je suis contre Bournemouth. Donc, it was really difficult. E donk, mwa, mitan, 1-0, ti di, ok. E il y avait des occasions. C'était pas vraiment 1-0 que tu as pas d'occasion, tu es frustré. Non, il y avait des occasions, le gardien a retiré, il y avait des shots on target. Ariv mitan, on devait partir à High Ebden. Donc, je pars prendre ma copine, on arrive High Ebden. Je regarde l'écran, je vois 2-1. Je dis, 2-1 Bournemouth. Et j'ai pas réalisé de Bournemouth ti pe gagn 2-0. Ouais. Man, mo krwar mo ti pou klat mo televizion si mo ti trouv 2-0. E Partey egal, Partey met 2-1. Enn gol, enn gol corner. Corner. Ouais. E ki, ouais, mari mal defann. Comme je me suis assis, là, j'ai vu live le goal de Ben White. Et il faut me dire, le joueur qui a changé le match, c'est Reiss Nelson. Ouais. Trossard était blessé. Et ça se joue à des petits trucs. Trossard est blessé. Il s'est blessé pendant le match. Remplacé par Emile Smith Rowe. Emile Smith Rowe. Et Emile Smith Rowe était auteur de la passe décisive pour chose, pour Partey, pour réduction du score de Partey. Après, tu as, ok, c'est lui qui a marqué, sorry, c'est lui qui a marqué le dernier but, Reiss Nelson, mais comme il est rentré en match, il faisait des choses que Trossard ne faisait pas, que li percutait. En vrai, c'était un style, ouais, ni moi, parce que tout le temps je compare à Sancho, parce que tu as Sancho, Foden et Reiss Nelson. Tous les trois même génération et tous les trois, the one who was hyped to be the best among the three was Reiss Nelson. Finalement, Foden et Sancho ont pris, like, l'ascendant sur lui. Et là, tu vois, he's something special. Je vais pas aller loin de dire il est meilleur que Foden, non. Pas pour l'instant, tu vois. Pas pour, même, il est pas le meilleur pour entrer dans le starting 11, mais that thing that he brought, again, pas pour l'instant, c'est sûr qu'il va commencer pour Europa League. Et ben, he was electric, il faisait des trucs, et finalement, lui-même qui amène, qui fait le centre pour Ben White, pour l'égalisation. Le premier goal de Ben White en passant, dis-moi. Parlant de Ben White, c'est le goal de Partey. Oh. Tu trouves qui Ben White Non, troisième là. Non, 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 le Partey so goal. Oh, kan li, ki ti pe fer Ben White? Ti regagn penalty. Ti pe sou sa penalty. Ti sou sa penalty, li. Me, se, kouma dir, petet pa sela, non, eh, man. Li fini. Tonbe fran. Ouais, ouais, je sais quoi. Je sais quoi. Mais c'est mon joueur préféré en ce moment dans Eh ben, la, pa kapav sifle similation, la. Non, sa non. Non, mo pe dimande, justement. Non, parce que moi, j'avais peur qu'il était Tou zafer bon, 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 tu vois, bizin enn dimoun ki met un petit peu du sel sur les blessures, tu vois. Le troisième goal, là, il faut mettre du sel, arrêtez. Et puis, finalement, on se voit. Gros sel. Là, tu te dis, et tout le temps, moi, je fais dire, Kout delo la mem, to gagn la. Tout le temps, moi, je fais dire, tout le temps, moi, je fais dire, ma copine me dit, eh, we will do 2-2 with, je peux jurer en anglais? Sure. We will do 2-2 with fucking Bournemouth, man. Ouais, fucking Bournemouth. E mo pe ale, mo, Bournemouth, Bournemouth. Tu vas perdre des points contre Bournemouth. Perdi kont United, kont ce, pas Bournemouth, frère. Contraire, t'as, avant, tu gagnes contre United, tu perds pas contre Bournemouth, mais Non, mais tu te dis, c'est des matchs que tu gagnes. Et puis finalement, on gagne, ça continue. Et juste pour dire, si zot pa gagn match la, Bournemouth a commencé à perdre du temps à la 10e minute. Donc, zot ti pe, goalie ti pe roule anba, zot ti pe fer sanblan blese, et cetera. Donc, ça a contribué à 6 minutes added time. Enfin, 6 minutes minimum d'added time. Te dir, atann, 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 te dir, ah, depi la 10e minit, me added time, premie mitan, li dan premie mitan, Oui, premie mitan, me deuxième mitan aussi. Non, je te dis, deuxième mitan, banna azout premie mitan, deuxième mitan, tu Ouais, deuxième mitan, ils ont perdu du temps. Plis de crashing kan match fini. Ils ont perdu du temps, deuxième mi-temps. Chaque fois que le gardien avait le ballon. Non, ils ont perdu, je suis entièrement d'accord avec toi. Ils ont perdu mari beaucoup de temps. D'où 6 minutes de added time qui est totalement legit. Et là, Totalement. 6 minutes, man. Minimum 6 minutes. Mo pena okenn problem avek sa. Minimum 6 minutes. Me 7? Parce que ce truc Sa week-end la, 7 la, pa enn move sif. Comment ça s'appelle? Oh, t'as vu Ami Morteta là? 7. Ouais, ouais, ouais. Bon, la besoin, il fait ça. Bon, tu vois. Non, mais comment il fait, ah, Non, il disait 6, il faisait comment, lui, pendant le match? 6, 7, quand il faisait comment? Ah, il demandait, il demandait. Screenshot, ah, c'est quand il fait, ah. Ah, ok, ok, ok. Et, mais même pendant le added time, il y avait, Sam, je te dis pourquoi c'est passé 97 minutes, 97e. Pendant le added time, il y avait un geste blessé d'un des joueurs de Bournemouth qui a perdu 1 heure de temps, sorry, qui a perdu 1 minute dedans. Donc, je pense que c'est pour ça. Kouma to konn mete sa, to moun pa marse? Non, mais il y avait là le clock sur le truc, sponsored by chose, Tissot. Sponsored by Tissot. Ouais, le truc. C'est Tag Heuer. Tag Heuer. Donc, finalement, je regarde, finalement, Zinchenko qui tire, corner, l'arbitre laisse siffler, La, mo ti dir, wey, dernie sans. Mo ti krwar zot ti pou monte tou. Non, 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 pa dernie sans. Ki afer? Dernie laksion. Dernie laksion. Oh. Bon, credit. Dernie laksion, ti dir Zinchenko e sort de Odegaard, ki revien ver, Reece. Mo ti pou dir Reece James, sa. Reece Nelson. Epi, mo trouv li al lor so pie gos, mo dir, me tape, epi se omwin, e zis avan komantater dir, "Who will be the one to be bold and take a shot?" E mo trouv li rantre. Li ti lor so pie drwat, non? Li ti lor so pie drwat, li la ramenn sa lor so pie gos. E pourtan, li drwatie. Wey, tape sa. Wi, li tap a gos. Li la tape sa avek so pie gos. Wi, li tap a drwat dan mo latet. Non, gos. Non, mo pans gol Gakpo, kwa. Gakpo, drwat. Pratikman. Atann, nou va revenir lor Gakpo la. Atann, atann. E tap la, mo trouv sa file la tranble. Ah, wey. E mo'nn kriye, kouma sa, mo'nn kriye. Wa, two man staff. The high band ki... Two man staff high band vini. Non, non, donk, kouma dir, dan sa sirkonstans la, kan enn lekip kouma Bournemouth, se vre ki zot perdi mari boukou de tan. Kan bann la perdi letan, mo mari deteste sa, mwa osi. Donk, wey, ankes to dernie gol, apre mo get bann, mo dir, wey, relege. Bann ek so zoure tou, bien sir, parski mo gagn laraz, parski to pe gagn 2-0, ti ni football la, bien. To konpran, e to kapav fer, bann la kapav fer li, parski zot mem l'ADN sa, to konpran? To konpran, zwe football, resi met enn gol, defann. Donk, fer li kouma bizin. Non, bizin perdi letan, se pa gete, me... E so le gol, li bon, li bon, li gagn bat. So le gol, se, anfin, pou enn fan Arsenal. Mo espere kan mo zwe kont li, pa bat mwa. Kan, anfin, konesan mwa, mo'nn get sa video la, omwin, gol Nelson, mo krwar 100 fwa. Ah wey. Zis pou analize bann diferan reaksion de zwer. Sa, wey, wey, wey. Tou bann zwer, enn soz, sak, reget replay la, sak replay, to get enn zwer diferan. Wey, wey, to get enn feeling sak fwa. Wey, Thiago Odegaard ki tom, to ena, mwa, le best reste Ben White. Ben White. Anfin, Saliba pou twa, ki ti al tap, Ben White ki ti fer li. Non, Ben White, li move, se bon. Li, he's a shit house. Se koumsi zordi, mo pa kontan Emiliano Martinez par rapor a fason li selebre kont Bruno ou kwa ke se swa. Wey. Me Ben White, li selebre parey devan keeper, to konpran? Se parey kouma mwa, se enn mari bon zwer, me je déteste Andrew Robertson, parski he's a shit house player. And rightly so, he knows it. Li enn mari bon, enn des meilleurs left back du monde. Selman, kan mo get li, mo anvi zwe kont li, kas, wey. Me je sais, li ki pou kas mwa. Proper Scottish guy. E wey, Saliba, so selebrasion, wey. Pa li ki arive. Ya, li, wey, li ki met sa tir la. E, soz, mwa, mo regard Ben White, Ben White vinn devan gol li. E donk, se mesan, me... Ah wey, lager kapav leve osi, e la, Jorginho ki rant. E larbit, l'entraîneur de Bournemouth was really close about it, Gary O'Man. Il a dit, on a posé la question, ouais, la célébration à la dernière minute, qu'est-ce que vous en pensez? Tous les joueurs sont rentrés sur le terrain, le staff. Il a dit, I would have done the same. If the goal, it was the other way. It was the other way. They have all the right to celebrate that way. Congrats, Arsenal. Wey, wey. Donk, li good sport. He's a very good, c'est un ancien joueur de Bournemouth, si je ne me trompe pas. Il est un an plus petit que Arteta. Et this was my, I hope, at the end of the season, this will be my Macheda moment, Federico Macheda. Petet, hein. E throwback sa. Mari throwback. Sky Sports Retro, net sa. Wey. E zot kapav met sa touzour. Zis pou zot pa konn Federico Macheda. Macheda. E Macheda met de gol kou sir kou, wey, ki nou fer nou gagn de match. Zis pou rapel nou internaut ki son zenn, lepok de Fergie, sete enn kont Aston Villa, enn zwer ki ti apel Federico Macheda. Atann. Ale, sit down, sit down, people, sit down, sit down, sit down. Granper, granper, se ki Federico Macheda? Non, je prends la voix d'un petit garçon. Mo espere mo ti zanfan pa koz koumsa. Dis-nous, grand-père, allez, allez, on veut écouter. E non, Federico Macheda, se, mwa mem mo pa ti konn li. Tou United pe fer draw kont Aston Villa e Ferguson desid pou met enn boug. Mam la, mek koumans pa kete. Mam la, enn baton, ta. Lepok zel, tu vois, à l'époque, tu mets gel devant là, après tu mets là, tu mets là. Au milieu, to fer to kret, kouma dir, wey. To pa konn li, to pa konn kot sorti. Boug la rantre, mam la pena, to tous li tonbe, to konpran, kareman. E premie boul li touse, li tonbe. E lerla pa kone, out of nowhere, li gagn enn boul, dernie minit, sa, dernie, dernie, vreman Fergie time. E dernie minit, li tous enn boul, li fer sepa ki krose, li fer, Je sais pas c'est quoi le nom spécifique de ce crochet-là, que tu fais un crochet pour toi-même, au fait. Non, me li fer enn espes chop, au fait. Li fer enn espes chop. C'est pas Ronaldo chop, mais c'est un chop. Non, pa Ronaldo, enn chop an plas. e ki boul la resorti lot kote, e li pe glis touzour. Boug la pe glis touzour, tonbe, li preske fini tonbe, li tous boul la, se li pie drwat, boul la rant dan ti file dan drwat la. Boul la nek fer vroup. E alepok la, to anvi United perdi pwin la, to get sa. E to dir, ankor mem zistwar, laraz. E zot inn exilte, finalman, zot inn gagn lalig, inpe gras a sa osi. Non, anfin, pa inpe. Pa inpe. Pou mwa, se the moment. Se And I hope this is my moment. Me an tou ka, se enn de rar match de foot kot to ankes enn gol premie minit, e to met enn gol dernie, ouais, premie, dernie minit e premie minit. Apre ki letan fini. Ouais. Zot met gol apre match fini, zot. Ouais, sa, il faut, il faut, On va parler de Bruno, là. Il faut le faire, mais il faut le faire. Sa, il faut, il faut avoir de classe, il faut avoir de classe. Sa, se laklas pou fer sa. Ouais. En tout cas, I was over the moon with that result. Arsenal 3-2. Donc, du coup, on reprend 5 points sur Bournemouth. Mais aussi, c'est plus que City. Sur City, sorry. Ouais, beaucoup de points sur City. Mais, en vrai, après ça, ok, tu te dis, ouais, everything is possible. Tu as Aston Villa qu'on a fait pareil, United, on a fait pareil. Là, maintenant, Bournemouth. Et Bournemouth, c'était encore plus pire parce que dernier, carrément dernier tir. Et là, tu te dis, there is something going on, mais aussi, tu veux pas croire, tu veux pas céder aussi. Mais là, Don't give me hope. Ouais, non, mais pour les joueurs, je veux dire, c'est un massive confidence boost. Yeah, définitivement. But they need to ride on that, parce que prochain match, je crois, on va le jouer away, c'est des matchs difficiles, man. Every away game is difficult, non? Mo panse li pou vinn inpe pli dir, sirtou fizikman, parski Europa pe koumanse. Europa recommence. Je sais, il va faire rotation. Donc, moi, mo anvi plis Europa, zis zwe, Kont ki sa pe zwe? Sporting Lisbonne. Ki pa degelas, hein? On va retrouver Bellerin. Ki pa degelas. Donc, Oh, Bellerin a bouze à Sporting? Il joue Sporting, là. Ah ouais? Ouais, il a quitté Barça. Li ti pe Betis. Wi, li ti dan Barça 2 mwa. Li ti Barça, apre, Barça inn loan li Betis. Ouais. Apre, Betis voulait pas le garder, finalement, li al Sporting. Kan li ete rapid, li ete korek, me apre blesir la. Li ti mari rapid. Same too. Apre, ti vegan osi. Ouais. Il est très fashionista, lui. Non. E man, t'es un football. Ouais, ouais, bien, man. Non, mais peut-être que. Mo kone, mo pran sa, mwa. Game changer, mo apel, peut-être, mais juste pour revenir à Arsenal, le seul joueur qui m'a déçu en parlant de Bellerin, c'est son remplaçant, enfin, remplaçant, son successeur, Tomiyasu. Les deux matchs qu'il a joué récemment, et c'est pas étonnant que à la mi-temps, Arteta met Ben White. Et tu te dis, Tomiyasu contre Bournemouth will be a good confidence boost for him, ben, c'était tout à fait le contraire. Parce que to ena kan bann zwer fer tro de touches de balle, kan li kontrol le balon, zot kontrol li ek zot chine, tu ralentis le jeu, tu ralentis le jeu. Va te faire like that. Et là, Tomiyasu is not the Tomiyasu of last year. Donc j'espère que ça reprend. Mais là, pour le moment, Ben White is the undeniable start in the starting 11 as from now on, pour moi, hein. Mais bon, comme tu as dit, Europa recommence. Enfin, sa dwa pa, mo pa krwar, frer, si to anvi enn lekip ki, like, compete for everything lane prosenn, to zwe Champions League, be, Ouais, c'est ça. To pa kapav servi li kouma enn exkiz, kouma dir, mwa zordi, li form parti zafer la, wi, me mo pa kapav servi sa kouma enn exkiz ki United inn gagn bate akoz li fatige. To konpran? Zot bizin kapav zere, zot ena, zot kone ki zot plan fixtures ete. Donk, zot bizin kapav zer lekip la, tourne, e seki Ten Hag inn fer osi dan lasemenn, hein, li inn inpe tourne, me alafin, vi ki nou ti pe gagn bate, bann zwer la inn bizin rantre, donk. Donk, bref, me voilà, Arsenal, bravo, hein, bravo, sa fer. Le match la semaine, non, oublié carrément. Tellement Non, c'était FA Cup, sa. Ah ouais, to ti zwe lasemenn. Arsenal avek Liverpool osi ti zwe. Ouais, kont Wolves. Ouais. E avan, bat Wolves. Resi bat Wolves, sa. E fouf. La base, sa. Finalement, frère. Donk, comme quoi, to viktwar lasemenn, to viktwar weekend, fer ki to revinn a sinkiem plas, hein. Me la, enfin, zis pou pas enn kou, la viktwar sur Wolves, sa, li pa ti, kouma dir, enn match konfian, to kone. Parey kouma nou koz premie mitan United. Li ti kav, ouais, on était home. Li ti kav al lot kote. Enfin, whatever. Wolves pa mari atake, me nou pa ti ena mord. Me, enfin, juste pour faire la transition tout à l'heure, quand tu as regardé un match Wolves, là, dans quel état d'esprit tu étais contre United? Confiant ou pas? Konfian ke lekip est en train de fight, me pa konfian parski C'est pas en train de, le flow n'est pas là. Tu vois, le flow n'est pas là. Tu regardes même le match de United, nou pe avoy boul, nou pe brit, brit devan koumansman. Nou pa fer sa normalman. Mais ouais. Ouais, ti mwin striktir. Enfin bref, taler nou koz sa. Nou pas enn kou lor Arsenal, apre na Chelsea. Je termine juste pour dire, enfin, on prend un peu de positivité avec cette victoire contre Bournemouth. On est mathématiquement safe from relegation. Thank you. Small win matters. Every win matters. Who's Fabio? Chelsea Leeds. Chelsea Leeds, se enn ti match, 1 but à 0. Finalman, Chelsea ki mark. Fini, ale, bye, mersi. Non, mais il y avait rien après le goal de, Non, c'est vrai, il y avait rien après le goal de Wesley Fofana qui marque son premier goal pour Chelsea. That's it. Ouais, pa ti. Et c'est un défenseur qui marque. C'est une équipe qui a de la peine à marquer avec les attaquants, les grands attaquants qu'ils ont. Enfin, ça fait plaisir aussi de voir Fofana, parce que pour moi, il y a un espoir français, donc mo anvi de met li avek Fofana, Saliba, Konaté, Badiashile. Tou sa bann la, Badiashile, tou sa bann la bizin ansam. Donc, c'est très positif, c'est sympa. Ouais, excusez-nous pour les fans de Chelsea, mais il n'y avait pas beaucoup d'action, il y a beaucoup de rotation, Sterling, et cetera. Et Aubameyang qui est en gros là-bas, frère. Je regarde, et je comprends pas pourquoi Mudryk est sur le banc. Mudryk, Mudryk, he's on the bench. Tu sais, toultan, to pran enn zwer, so, to met li zwe, li vreman bizin letan adaptasion, me petet, li ti bizin kan mem lor ban enn tigit. Tous les joueurs sont différents. Luis Diaz, Luis Diaz, tu l'envoies, pow, tout de suite, c'est différent. Et Luis Diaz, li kouma dir enn targeted. Nou rod li pou li rant direk dan sa sistem la, d'une façon. Et il a fit. Il est peut-être la seule personne Liverpool récemment ki nou reysi met li. Mais maintenant, Gakpo, tu vois, Gakpo, maintenant. Ouais, mais still, Gakpo, ouais. Et après, attends, ouais, pardon. Enfin, assez vite quand même. Enfin, trois matchs, je crois. Non, mais juste parce qu'il a mis deux jolis buts, il fait deux, trois actions que ça veut pas dire qu'il est rentré dans la façon de jouer, ouais, il a pas l'impact que ça avait eu Luis Diaz l'année dernière. Luis Diaz, c'était un des, comment tu dis ça ? Game changer. Game changer. Kan Liverpool repas dan Champions League, ouais. Lager kont City. Kouma ti perdi six matchs d'affilée ? Non, pas l'année dernière. L'année d'avant. Non, mais l'année dernière que Luis Diaz est venu. Il est venu janvier. Kan, non, nou ti ena de trwa blese. Kan Jota ti blese, Firmino ti blese, Mané, Salah, ti asoz Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. Après, Klopp out of nowhere, signe Luis Diaz. Ouais, Luis Diaz. C'est en janvier, ça ? Ouais. Ouais. Donc, ouais, Chelsea, 1 but à 0 contre Leeds. Je passe au prochain match. Mais c'est, Tu veux rajouter quelque chose ? Non, c'est vraiment, ouais, nou kapav pa koz boukou lor Chelsea, spaghetti, mais c'est une équipe qui, pour moi, l'année prochaine, même jusqu'à la fin saison, crois-moi, mo gagn linpresion li pou mont an pwisans. Moi, j'ai peur un match retour contre Chelsea, là. Mais nous aussi, nous avons Chelsea. Donc, ouais, c'est pas un match à prendre à la légère. Du tout pas. Et from East to, ah, j'allais dire Londres, mais c'est pas Londres, East to West. Wolves, Food is best. Contre Tottenham. 1 but à 0 encore une fois. But de Adama Traoré. Mo ti dir, se Winter la, enn vilin gol, finalement, c'est un joli goal, en fait. Ouais, ouais. C'est sur un rebond. Et Adama Traoré avec son bras qui est très huileux, là. To trouv sa kont Liverpool mem, hein. Ah ouais, toultan. On dirait Randy Orton, avec ce baby oil, pareil. Toultan, toultan. Non, mais c'est pas juste, je trouve, ça. Non, mais gagn drwa, ki fer bann lezot zwer. T'as pas le droit, normalement. Regarde dans sport de combat. T'as pas le droit de faire. Non, sport de combat, non, parce que combat, non, parce que là, le foot, t'es pas supposé toucher, hein. Techniquement, techniquement, ouais, t'es pas supposé trap li. Ouais, t'es pas supposé trap li. Donc, li fer sa parski, ben, li boukou pli rapid ki boukou dimoun. Donc, souvan, bann la ena tandans trap li. Donc, kouma trap li, zot lame glise. Li zis sa, ou fer rapid. Ouais. Me li kapav port presedan, selman si enn keeper trap li. Apre, se legan. Fer tou bann zwer met legan. Se kote lekip, se tou met legan. Bann legan snow la, la. Non, c'est pas faux, ça. Quand Selwyn sera entraîneur. Bah, ti dir, atann, non, t'es obligé d'entraîneur. You don't teach, you don't teach. Moi, toi, ça. Toi, pas moi. Li ki analiz dan, ant nou la. Me kouma to pou kone? Oh, t'as tous les deux. Sa komanter Facebook la. En tout cas, merci pour ton commentaire. Merci pour ton commentaire, ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Non, mais moi, bientôt, moi, faire mon licence D. Moi, j'aurais bien aimé être entraîneur. Bann dir lexanp, pran klamp. Mo trouv, mo trouv, sa pa fer okenn diferans, sa. Mo trouv le sel, le, kisannla se? L'entraîneur de... Oh, Maurice, hein? Non, non, l'entraîneur, non, non, lantrener de Ligue 1 de Rennes. Rennes, Rennes, Rennes. Lantrener de Non, pa Rennes, Reims. Reims, sa? Balogun zwe laba. De lekip diferan, hein? Reims, Reims, Reims. De lekip diferan. Wi, wi, wi. Will chose. Reims, Reims, Reims. Will, kouma li apel? Wi, Reims, Reims, Reims. Tu vas pouvoir voir le nom. Wi, l'entraîneur de Reims. Will, li apel Will quelque chose. Will Smurfs. Tu réalises que après chaque match, bann la pey lamann, wi. Bann la pey lamann, parski la Parski li pena permi. So coach, li pena. E devine pa koman li la, devine koman li la apri. Li apel Will Steele. Will Steele. Devine koman li la apri se teknik. Football Manager. Football Manager. To pe badine. Wi, man. Football Manager. Serye? Gagn so badge dan Football Manager. Wi. E se koumsa. E li, they are in the longest unbeaten run in the teams in Europe. Belgian Professional Football Manager. Mam la resam Jamie Vardy, wi. 80, 30 an, man. 30 an, li Me kouma bann rod li, si li pena okenn badge, li pena okenn soz? Kot to rod li? Pa kone kouma so karyer. Atann, je connais même pas. Asistan, atann, atann, li ti asistan dan plizier lekip. Li ti Liège, Beerschot, Li belz. Reims. Wi, li ti asistan Reims. Anfin, li'nn zwe selman. Anfin, Saint-Truiden ek Mons. Non, non, youth, youth. Youth career, li'nn zwe. Wi. Donk apre, Non, se sa, se enn moman ou enn lot li si dan football. Eh, mam la pli zenn ki nou, man. Wi, wi, pli zenn ki nou. 30 an. Eh, ki kaka? Me fer sie. E te la Liège, Beerschot, Reims, asistan, Standard Liège, asistan, 2022, revinn la, apre li antre. Ok, so, petet Reims so lantrener met deor, lerla li pran, lekip an lerla zafer la pe marse. Donk, e latakan ki zwe laba, ki enn de meyer biter de la lig, se Balogun. Arsenal, sa. Arsenal, Loni. Me si bann la met Potter deor. Kapav pran li. Dapre lor, li mem Will Still, Ted Boehly, li mem premie dan lalis la. Je crois le premier sur la liste, c'est chose, comment ça s'appelle? Luis Enrique? Ou Luis Enrique. Mourinho, Mourinho, voilà, peut-être Tuchel aussi, hein, ki revinn. Non, mais avec un différent Ouais, me to perdi pwin, ha, to bout li deor, to repran li. Me mem dimoun li met li deor. Ouais. Non, c'est à l'époque Roman. Non, ta li mem ki met li deor. T'es sûr? Wi, ta. Ouais, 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 ouais. Boug la ti anvi sign Ronaldo, li dir non. Oui, oui, oui. Roman ti arete kan lager Likrenn a koumanse. Ouais. Li plis ki enn an de sela. Ouais, ouais, ouais. Non, li mem ki met li deor. Même pas, enfin, bref. Enfin, bref. Bref, bref. Donc, allons passer au Super Sunday. Non, se Wolves, Wolves inn gagn 1-0 kont Tottenham. Sa, enn tipe koumsa, dan match la. Il y avait rien, frère. Non, banna, kan Tottenham est inconsistant. Kan on dit il y avait rien, c'est pas que il y avait rien. Il y avait rien, mais il y a d'autres choses qui overshadows. Kouma dir, sa, Son inn tous labal de fwa, de fwa. Donk, mais Tottenham is so freaking inconsistent. Apre, football li pa tre, li pa tre flanbwayan. Te inpe plin kan to get football. Ki'nn ariv Conte? Conte, il est malade, il est malade. Ki malad li'nn gagne? Li pe boure. Se sa, se bann kan li koumans al ver lafin, li koumans fer kre bann. Eh, mais regarde ça, manager of the month, il est nominé là. Ouais. Mais pa li ki va gagne, c'est, je pense, Ten Hag. Mais kan si vremem li gagne, to donn sa so asistan oubien to donn sa Conte? Sa so asistan. To kit li. Ouais, ta ship li. Non, who gets the credit? Hein? Who gets the credit? Non, me Conte, touzour lantrener. Kan li pa lor terin. Non, mais ce que j'ai l'impression, c'est que c'était, he had surgery, mais bon, on connaît si il est apte à manage. Depi la, wi, pi, ouais. Man, sa pa bon la. Tiens, skip. Tiens, skip him. Tiens, tiens. Mais il est au stade, c'est mort. Non, il était. Non, li la mezon, parski mo krwar li pe donn team talk. Work from home. Ouais. Li pe donn team talk via Zoom, mo krwar. Bon, mo pe work from home. Ouais. Non, mais Tottenham, je comprends pas l'équipe. They have very good players. They have, mais c'est lourd le football. It's like, c'est pas, en fait, c'est pas. Non, mais après, l'entraîneur aussi, c'est pas comme si l'entraîneur qui va jouer un football fort pareil ou ce style de jeu, c'est ça. Sauf que. Et à ce point, les trois, les trios magiques qu'on voyait, trio magique devant. Non, mais li toultan, kouma dir, Conte fer enn bon sezon, apre lot sezon, li, Ouais, donk, sof ki souvan, li tom dan lekip kouma Chelsea ki pe fight pou lalig, kouma dir, ena sa inpe dan so l'ADN, kontrerman a Tottenham ki pena li. To konpran? Kan Conte inn vini, koumansman sezon, non? Non. Lane dernier, non? Li ti vini, li ti ranplas direk. Me se kan ti rantre. Li ti ranplas Espirito Santo. Sa ti lane dernier, ti met Ole. Li ti met, non. Non, be Ten Hag kan inn vini? Sa lane la. Koumansman sezon. Wi. Putain, to pe paret Ten Hag was... An fet, la progression est tellement brutale ki to pe krwar ki Ten Hag la depi enn sezon edmi. Parce qu'on a eu une Coupe du Monde aussi, tu crois que c'est pas, il y avait une Coupe du Monde aussi, où tu crois que c'est même, on peut dire même. To pe get Arsenal, premie dan lalig, de... Ouais, what the hell? Non, me an fet, ariv enn moman, kan United ti zwe kont Arsenal e ki zot ti bat nou kan nou ti zwe Emirates, e ki mo pa'nn realize, an fet, dan mo latet, se la progression de United dan sa bann dernie mwa la, ti telman rapid ki mo dir, "Hey man, Ten Hag, to fer enn kaka kont enn Arteta ki la, li isi, li fek rant Arsenal." Li gete nou, isi la trwa sezon. 3 an de cela, ouais, il a le temps. Li fer so trwaziem sezon. Ah, li ti tou konpran? Donk la, mo dir, "Oh, shit." Ouais, mais, ben, that's it. That's why Ten Hag is good, parski Arteta a pri 3 an pou André tir tou bann dedou, tir tou sa. Non, me apre, li, lekip ki Arteta a eu, lekip ki Ten Hag a eu. Ouais, mass difference. Enfin, le changement dans les résultats de United, c'est surtout par rapport a bann zwer ki la amenn par kont. Parski mem sa bann mem zwer la, ti pa, ale, pa kapav dir Rashford, Rashford was, so problem ti isolated. Ok, me kan to pran tou leres, Varane inn mont enn nivo akoz Lisandro, Shaw inn mont enn nivo akoz li pran Malacia, Wan-Bissaka inn mont enn nivo parski Dalot. Sabitzer. To konpran? Fred. Sabitzer, non, me Sabitzer inn signing la, loan an plis. Non, me to gagn Casemiro ki inn stabiliz to milie terin, to konpran? E Weghorst inn rantre, li permet enn plis fizikman, mem, li sipoze latak, me dan le cœur du jeu. To konpran? Wi, me donk, kouma to pe dir la, kouma to kapav nek met enn zwer, lerla, li kouma enn dansez la, Ultimate Team. Ouais. To met enn lot zwer la, nek la vinn ver. Chemistry. Exactement. La diferans, mo panse pou Arsenal, mem to met enn, to bizin sanz tou le de zwer. To bizin sanz tou le de zwer, ok. Mo panse se enn pe la diferans, ouais. Ouais. Ouais, peut-être. Peut-être. Parski sa a pri boukou de tan osi pou United, gagn sa bann zwer la, la. Ole had a proper team. Had a proper team. Il avait des bons résultats avec cette équipe. So premie sezon ki li ti fer, full, li ti sorti segon, tou. Meyer match United ki mo ti mari kontan gete kan City ti pou gagn lalig, zot ti pe gagn 2-0. Oblize. Dan Emirates. Ah, United gagn match la 3-2. Mo krwar Pogba ti met de gol, ouais, Pogba ti met. Ah, zour la, mo ti support United. Rien à dire. Pogba ti met de gol. Eh, Pogba a zwe, hein. Ouais, Pogba a zwe. Pogba a zwe apre. J'ai vu. Eh, wow. Mo ti pe get karton rouz Moise Kean. Eh, kouma li ena karton rouz? Li tap enn koupie, enn zwer. Il a eu une fine avec Juventus aussi. Ouais. Me si li rantre dan 48 segonn, se pa ki li fer lor terin. Oh, zis sa? Wi, ta. Li rantre dernie minit, parski ti ena 7 minit added time, ou 5 minit, 5, 6, anfin, pa tro kone. Oh, li fer enn totil lor Balotelli. E li pena fer li enn pas, e to konn Mourinho's player, bien sir. Zwer la trap li, me vreman trap li, ris so lebra, tou. Ouais. E li pik enn kriz. Out of nowhere, to, li pran fot la. Ouais. E mo pa kone eski larbit inn soufle ou pa. Li pik enn kriz, e zwer la pe trap li, pe resi kouma nek fou zwer la, enn koupie. Li mari top. E sa, to, zwer la ki zwe? Moise Kean. Moise Kean. Ok, ok. E mo gagn linpresion li preske pa tous zwer la kouma bizin, to konpran. Zwer la realize, e man, li bat mwa enn koupie. Ouais. Li pe kontign koz ar Moise Kean, apre. Ouais, man, mari komik, sa aksion. Ouais, ouais, ouais. E, me li tap enn koupie, donk, definitivman, enn karton rouz. J'ai vu le code, là, sa, Allegri ki laba, non? Juve? Ouais. Ouais. Allegri fer koumsa kan li sorti. Typical Italiano. Kifer, kifer, man, kifer. Et il jouait bien en plus, c'est ça le pire. Ki? Avec la Juve, Moise Kean. Ancien joueur d'Everton. Donc, yes, Super Sunday. Bon, là, je laisse la parole à mes confrères. Shane. Shane et Selwyn. Le Shane, au contraire, comme si on enclenche le débat, toi. Oh, moi, je vais commencer, je vais être le host. Donc, juste pour rappeler le score, Liverpool 7, United 0. Hein? Ah bon? Ma première question, Qu'était ça, handball? Vous avez répondu tout à l'heure là, mais la deuxième question, c'est What's next? Yeah, like, c'est même pas what's next. Where did it go wrong for United? Non, pinpoint something. Tu peux me dire, ouais, l'équipe n'était pas bon. C'est général, if you have to pinpoint something. En première mi-temps, allez, attends, attends, it was... Attends. Composition du United. Were you happy with it? Happy, sauf Dalot. Tu allais mettre Wan-Bissaka. Mo ti met Wan-Bissaka. Ton argument, pourquoi ? Parski mo konpran kifer Ten Hag. Ofet, tou, mo ti pe dir sa, mo kamarad Pierre Guy. E salut Pierre Guy, qui nous écoute pas. To pa ekout to kamarad de Dobis. E non, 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 se parski pou mwa, to pe zwe kanmem kont enn Nunez ek enn Gakpo. Le de, hein, parski bann interchanze, e to ena osi Robertson ki pou vinn titiy twa dan sa kote la. E defansivman, Bissaka is sound. Sirtou la, se de, trwa dernie match ki li fer, kontrerman a Dalot. Me mo ti perswade ki ti pou met Dalot parski li ti pou anvi amenn sa ofansiv la plis. Li ti pou anvi sa zwer ki kapav santre. E mo aksepte so stratezi parski, on va dir, premie mitan was, Liverpool, so pressing ti mari bon. E mo, kouma dir, mo retrouv enn Liverpool pe pres as club football, to konpran, ki ti sinpa kan to pa enn fans United, bien sir. Kan to enn fans Liverpool, ou to pe get enn, parski Liverpool zwe enn zoli football kanmem. E donk sa ti korek. E United was still sound, to konpran, De Gea pa'nn fer nanye pandan preske trwa kar mitan la, nou ti pe al lor mitan. United gagn de lokazion fran. E C'était Rashford e Bruno, latet Bruno. Rashford e Bruno. Notaman, mo koz zisteman lor enn sant Dalot e lot la, lor enn sant Shaw. Donk, to konpran kifer Dalot la e to konpran kifer Shaw la. Parski toulede inn fer kaka dan match la. E sof ki lerla lor enn kontratak ki to gagn enn move mezantant ant Fred e Dalot. Dalot ki, anfin, la, kan mo reget football la, dan mo latet, li ti Dalot ki'nn sorti dan so pos, me Dalot ti pe deza pe track back Robertson. Pou reget sa. Non, mo recheck li, parski, to, laba, se dan le feu de l'action, et cetera. To ena ankes enn gol, kouma gol la antre, mo servi mwa enn ver, mo dir, ay, avan mitan. Me still confident, hein, parski fason United pe zwe, mo dir, ok. Me ti ena touzour bann ti zafer ki mo trouve ki ti pe inpe agasan, kouma, anfin, pa agasan, me mo ti pe koumans gagn sa ti, anfet, depi semenn dernie, mo pe dir, mo pa serin pou sa match la. Sirtou Liverpool pe remont lapant e pe zwe sa Anfield, e se dernie zane, Anfield was not, like, our place to be, to konpran, nou ramas enn beze laba kan nou ale. Donk, me to trouv enn zafer ki, kouma dir, fer mwa gagn inpe traka, se kan, koumansman net, lor 10em minit, to trouv, montre enn figir Casemiro, so figir krispe, e li pe frot so lipie, to dir, li blese, li pa'nn blese, li pe gagn dimal. Letan to get Bruno zwe, to pa trouv li, anfet, dan zwe la. Apart sa, body language, apart kaka, sorry. Wi, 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 me sa li normal, mo'nn aprann viv ar li aster, to konpran, li kas ni sa kan to get li, me pa kontan avek Man U kouma ditou. Wi, wi, non, li mari plenie. Li mari plenie, li mari, mari plenie, me it's part of so karakter, kouma dir, donk nou kapav, nou aksepte, pa kapav enn zwer parfe. Exactement, exactement, exactement. Donk, me Bruno, pandan tou sa, to pa trouv li ditou. To konpran, to pa trouv li ditou. Weghorst dan se match la osi, li'nn fer enn de kout pressing. Me li perdi dan se sa parski, to kone, kouma dir, Ten Hag inn pran so lekip, inn remet li parey, pa'nn fer okenn tweaks. You're playing Liverpool, man. To konpran? E kan to'nn zwe Liverpool o debi sezon, Weghorst pa ti la, to'nn zwe diferaman. Donk, reflesi, kouma dir, to konpran, kouma dir, pans enn kou, me non, li'nn repran mem lekip, li'nn remet li la. Me Klopp dan so kote, li fer so bann travay, to konpran? Donk, li kone, me, ok, Weghorst pou fer sa, ok, Bruno pou fer sa. Donk, izol li lot kote, fer li plin, fer li, kouma dir, pa gagn boul ditou, fer bann la zwe la, li trouve Casemiro inpe sez, donk, tousala osi, tousala osi, mo panse, aport ki Liverpool, dousman, dousman, li koumans, e Gakpo met sa gol la, li inpe enn aksion individiel, on va dire. Le but, hein, tou latak, se, anfin, mem pa, enn sel pas, bon. Latak la deroul lor enn sel pas, enn pas an profonder ki Fred pa bien defann lor Gakpo. E ki to gagn Varane ki an plin lelan, ki Gakpo, osi vif ki li ete, li gagn lalisidite, kros boul la e vinn lor so lipie drwat e li fer enn super anroule, kwa. Li fer enn super, enn mari gol, hein. Fransman, enn super but, teknikman, se enn but. Parski li pran enn ti moman avan li tap boul la. Exactement. Li pran so letan, li les boul la bien. Anfet, li atann boul la bien vinn. To kone, ok, enn, de, to kone, oh la la. La li lor mo porte la, man. To konpran? Li la pa bizin fer enn lot tous pou ouver. Exactement. La li lor mo porte. Lor so krose, li fini, li fini korek la, li. E la, li dir, enn, de, e la, tre sinp, sa, se mari difisil la. Ouais. Li kone bann kou fran dan FIFA la, zafer la pe vini la. Exactement. Se exactement sa. Se exactement sa. Timing shot, perfect timing shot. Non, se, teknikman, so gol mari difisil, parski tre souvan, lor sa pozision la, li pa, souvan, li perdi balans, parski li pe kanmem al, ouais. E boul la lao, oubien boul la larz, to konpran, parski nou rod, bann rod anroul li tro boukou. Donk, boul la larz, donk la, li mari sinp, enn pla dipie. Boul la ena enn ti lefe kanmem. E zot tou get boul la, parski Martinez osi vinn devan De Gea, li pa trouv boul la. Donk, li pa gagn. Mo pa kone apre, parski sa res De Gea, to konpran. Maybe si ti trouv boul la, kan li ti pou fer enn zes, sirtou dan laform ki li ete la. Me sa match la, tou inn al kont nou, anfet. Tou, tou, tou. Sirtou an deziem mitan. Premie mitan, definitivman, to dir, ok, fason United pe zwe, si Ten Hag, parski Ten Hag toultan fer sa. Li start sanz enn lekip, e zame so starting 11 very good, anfet. Ena enn pattern dan so bann, mo pa kone si zot pe remarke, me so starting 11 start, e swa nou pe gagn bate, oubien match la draw, e la li fer enn sanzman dan deziem mitan, lerla United, like, pick up. To konpran? Garnacho. Exactement, Garnacho. E la pou mwa, mo sanzman, letan li re-rantre, mo trouv Dalot ankor la, mo dir, dude, come on. To konpran, come on, met to zwer, Weghorst, apre kel minit li sorti? Non, non. Atann, mo dir, fran, tou mo bliye. Non, non, avan, apre mitan, li sorti. Oh, avan mitan. 58. Ok. Setadir kan nou ankes deziem gol, kan mo get match la, mo pa'nn register ti lontan, kan nou ankes deziem gol, mem pa trwaziem gol, kan nou ankes trwaziem gol, 50 minit, 58, li rantre. Trwaziem gol. Ouais. Donk, me se pa normal osi, to trouve, to ankes enn deziem gol, bro. C'est maintenant qu'il faut réagir. To konpran, to pa atann. Trwaziem. To ankes enn trwaziem, to trouv lekip la so dinamik. Sirtou lor deziem gol la, kouma li rantre. Parski bann la pe tang, tang, tak, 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 to pa defann properly. Se enn vre erer de Shaw, sa. Ouais, ouais. Kan, e Shaw, mo krwar, fer trwa ou kat erer. Me dan ladefans osi, to gagn. Me mo krwar li retrouv li tousel, anfet, Lisandro Martinez, kot to pena zwer ki to kapav fer konfians. Mem Varane ti, exactement. Varane ti pa la ditou, to konpran? Donk, Martinez, apar sa meme ki la u la. Ouais, sa la inn bien beze. Ouais, sa la inn bien gagn li. Li la retir enn bon balon sur Nunez, ouais, ouais, premie mitan. Premie mitan. Premie mitan, Nunez gol sa. He was the only one on it. Exactement, ki afon, konsantre. Because he's a fighter, he knows. To, li kone la, mem la, li pe zwe so derby. Kouma dir, li pe zwe Brezil la, frer. Ouais, li pe zwe Brezil la, to konpran? Donk, li bizin tir manze. Li pa kapav, me Varane se andormi. Shaw, li fer mari boukou mistakes. Mari boukou. Pourquoi il a retiré, il a retiré akoz karton zone la, il a retiré Ouais, mo panse, at some point, ouais, at some point. Se sa, si, kouma dir, mo ti mo lisans coach, kouma sa garson la inn dir. Mwa, mo ti pou tir Dalot, mo ti pou tir Shaw osi. E premie match ki nou zwe kont Liverpool, Bissaka ti zwe avek Malacia ti zwe. Ouais, mo rapel. E Malacia ti poket, Malacia ti poket Salah. Ouais, sa. Ti poket Salah, donk, dude, repran le mem, tu recommences. Tu reprends, e Malacia is not playing the best football, li ankor mari zenn, me to pe trouve Shaw pa pe kapav fer nanye, to pe trouve, e Shaw ti mari an difikilte sa zour la. Anfet, trwa, mo krwar trwa kar gol, li pas kote Shaw mem. Nou pe zour Dalot, parski li fer enn erer, anfin, enn erer, non. Li fer plizier erer dan match la, an term de pozisionnman, et cetera. Laksion la deroul lot kote, me so pozisionnman isi fer ki tou so laliny defansif pa marse korekteman, to konpran? Kav show telman, kav li telman retre ki Varane pe get li. Ti ena enn gol ki ti kav offside, me Dalot ti mari deryer, ti mari Exactement. Kas laliyn. Li pa pe follow, li pa pe follow so bann zafer. Salah, mo, kan gol Gakpo, kan Salah gagn boul la an profonder. Donk, pou te dir, se sa osi. Me la défaite est dure, to konpran? Let's be frank. Dir, me li mari dir. I was there, I was, mo'nn perdi 8-2, mo'nn perdi 5-0. Non, me deza perdi 7. Mo ti pe, e Ferguson ti la. Donk, mo pa dir twa ki, par kont, anfin, mwa, mo pa konn li, me the banter is difficult. Kont Liverpool, kont Liverpool, perdi 7-0, wey, zafer la hard, mesie, les fans de United, sirtou, mo tou ker avek zot, parski zafer la mari hard. E sirtou fason ki to perdi, to konpran? Ouais, ouais, ouais. It's always like this. Losing is not a problem, kouma dir. Nou pa kas latet perdi. The way you lose, sa li fatig twa. Limaz de Bruno. Bruno, mwa, mo ena raze, wey. Wey, atann, nou pran enn par enn, man. Nou koumans koz defans, sa. E mem De Gea. Me bro, to ena enn defans ki pa sa, ki pa pe fer nanye devan twa. Ki to le mo expect de sa keeper la? Non, rien. To konpran? Lo gol, ale, nou pran gol par gol. Gakpo maye, li pa trouve. Ok? Darwin Núñez, so deziem gol, boug la, deza, enn cross for de Elliott, si mo pa tronpe. E boul la vinn direk lor so latet, man. Li mem pa enn sant, kanmem, Elliott, mo gagn linpresion, li pa vize isi la, li tap fo. Li tap fo, e Núñez la, boul la tap. Tu as pas besoin de viser ça, tu vas juste mettre ta tête bien. Non, non, se pa Núñez ki mo dir pa vize, se le sant. Non, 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 le sant, li a zis tape, li. Non, pou Núñez, pou met sa tet. Sa distans ki to ete, normalman, la, to pa tap osi for ki sa. To pa gagn letan. Me mo konpran, li smart, ofet. Harvey Elliott, mari smart, li fer sa, parski to dan enn kafouyaz. Donk, either li tap avek zwer United, li kav sorti, li kav rantre. Donk, avoye. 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 E Núñez est bon de la tête. Et dans la split second là, il a juste, il a pas besoin de faire. Non, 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 il a fait le geste. Le ballon vient bien, juste comme il faut, tu comprends? Me se sa osi ki zwe kont United, parski gol la rantre dan enn moman kot United defann, me boul la retourn ar zot. Tu comprends? Tous les comptes étaient pour Liverpool. Exactement, tou, tou. Dan deziem mitan, tou. Premie gol la, se parfe. Premie gol ki Google, se Gakpo ankor. Se Salah so pas. Salah so pas, ok. Exactement. La, to regagn ankor. Dalot ek Shaw. Ouais, non, me to regagn ankor, kouma dir, Salah gagn boul la. E to gagn Shaw ki pa swiv zwer la, parski Martinez ki defann lor Salah, e Shaw pa swiv so zwer. Shaw, li sipoze ranplas Martinez dan laks santral. E la, mo blam Varane osi. Parski Varane trouve ki pe deroule. Donk, ti bizin kriye. To konpran? Exactement. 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 Me Shaw pa lor li. Donk, Varane ki li fer dan zafer la? Li pa kav res trankil. E Gakpo alez, ena enn lespas enorm ant Varane e so ranplasan, anfin, ant Varane e Shaw. Donk, Gakpo, kouma dir? Alez. Li pe trote. Kouma dir, a lantrennman, to konpran, kouma dir, alafin, kan to fini zwe football, to fatige net, to fatige, fatige football, la fini, la, res 5 minit. Selman to peye, to peye, to anvi zwe sa 5 minit la, si la pa pou aret football, se pa gete la. Donk, to pa pe kav galoupe mem, la, to gagn sa ti zwer ki pe tok, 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 to konpran? E sa boug ki ti, souvan bann boug ki zwe dan lel, kontan reye, se pa gete, to gagn sa la pe fak, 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 e enn zwer pe pase. Pase. To konpran? Donn li boul la. E Gakpo, par kont, so finish. World class. Par kont, sa finish la, kan li gagn boul la, li gagn telman pre ek li, mo dir, ok. Otomatikman dan latet, li pe tap sa direk ankor, li pe tap lor, ouais. Me, man, li fer sa ti louch la, mo get sa, mo dir, kouma li tous boul la, mo trouv boul la pas De Gea, mo dir, gol. Mo ti krwar deor, mwa, apre. Non, mo trouv li, bon. Parski apre, to dan enn mindset, kan to trouv deziem gol la rantre, fason li rantre, to dir, man, tou zafer pou al kont twa. Tou zafer pou al kont twa. E boug la pik sa koumsa, zafer nek rant pof, e dan dernie de ti file laba, e Dalot sanse pe al rod boul la. To konpran la? Dalot, so rol yer, ti al rod boul dan file. Anfin, donk, wey, sa sete ladefans. Mo pa pou al pas lor set gol, dekortik set gol, et cetera. To gagn Nunez met de, Gakpo met de, Salah met de e Firmino met enn. Mem le gol de Salah, mem son... Wey, so premie gol la, parski mem son deziem, si nou pe dir sa, te la. Non, so deziem, so premie. Son premie, sete so premie, sa. Les deux. Non, so premie. Le premie, le premie. Deziem la, si tap, tap, wey, sa tap avek Jota. Premie la, se selman premie gol ki li mete la, inpe pli dobez ankor, parski boul la, bann la degaze, li revinn lor enn zwer Liverpool. Nunez, sa. Li... Fabinho. Wey, Fabinho? Wey. Bon, non, pa rapel non, sa, Nunez, Nunez, wey, Nunez. Nunez rat so konpletman, wey, rat so kontrol konpletman. E to gagn McTominay ki ena le reflex de avoy so lipie, e boul la, e li tous boul la, boul la devie lor Salah, man. E si li pa tous boul la, boul la al lot kote, to konpran, e li avoy so lipie, li tous boul la, man. E boul la al direkteman lor Salah. Salah avoy sa enn drwat. Wey. Avoy sa enn drwat, la, teng tang. Sone, man. Salah so gol, anfin, apre nou koz sa, mwa, mo... Apre, ti as le gol. Non, to kapav koz sa. Non, koumsi pou bann, dizon, kote Liverpool, sirtou pou bann selebrasion, bann gol, parski ti dir, pou mwa, seki ti mari top dan sa match la, enn, wey, nou ti pe mari, nou vreman pa ti anform enn sertin pwin dan sezon la, me parey kouma mo dir twa, kan nou bom, nou mari bom, nanye pa pe klike. Me dan sa match la, biensir, de trwa zafer inn klike, me to trouve Liverpool still not up to the level, me tou bann zwer inn pous tou e nou gagn sa kote de sans sa osi, kot United inn bes lebra. Sa form parti di foot, hein. Wey, wey, wey. Nou pa pe servi, fode pa zot servi sa kouma enn exkiz. Apre, tou dimoun diferan. Li pa kan mo pe dir tel dimoun li fer enn kaka, pa gete, pa parski mo mari konpran football ou kwa ke se swa. Mo pe zis dir seki mo'nn trouve. Wey. Me nou pa kapav servi sa bann zafer la kouma enn exkiz. Nou gagn bate parski nou pa ti ase bon. Ek, koumsi, enn, premierman, kan to rant dan sa match la, seki ti pe mari, boukou fan United ti mari confident avan sa match la. Wey, mari boukou. Fransman, mari boukou. Mwa osi, mo ti confident parski mo kone, kouma dir, nou kapav fer enn bon performans, me mo kone, regardless nou fer enn bon performans, United mari danzere lor kont-atak, ek Rashford anform. Anfin, to'nn trouv li. Wey, to'nn trouv li dan premie mitan. Anything, anything kapav arive. Me, kouma selebrasion sa bann gol la, seki serye, kouma, mo'nn mari selebre tou le set gol, parey kouma Anfield inn selebre tou le set gol. Ah wey. Deza, ale, premie gol, meaning, wey, parski se le premie gol. Deziem gol, great, mari happy. Trwaziem gol, osi happy, parski se Salah. To koumans euphorik la. Wey, wey, trwaziem gol, akoz Salah fer enn mari laksion, donn Gakpo, mari zoli gol. Wey. To bien la. Apre, Darwin remet enn lot, to dir, wey, serye, Darwin. Non, Salah met avan. Wey, Salah met avan, to dir korek. Darwin met enn. Wey. Ok la. Sa mem pa pe kone. Wey, bon. Wey, Darwin met enn. Salah, Darwin, wey. Ariv 3-0, to dir, ok, 3-0, kan nou pe gagn sa match la, to kone. Akoz mem sa, to pa osi confident parski anything can happen. Get City, nou ti pe gagn 4-0, mo krwar trwa sezon de sela, kat sezon de sela. Ti pe gagn 4-0 Anfield, si nou fini sa match la 4-3. City ti kapav egalize. Wey. Things change. E mo kone si United desid, kouma dir, turn on, ek nou defans inpe shaky, pou ena bann gol ki pou rantre. Me apre, lor katriem gol, to mari selebre parski to kone match inn fini la. Fini, fini, wey. Pena remont katriem, korek. Sinkiem gol, to kontan akoz Darwin Nunez. To kone, li gagn inpe shit, li mete. Lor siziem gol, Salah kas rekor Fowler. Alor, to mari selebre la, to selebre ansam avek li. Setiem gol, Firmino vini, li fek anonse ki li pe kite, ek li mete. Alor, to selebre de fwa plis ankor. Alor, sete enn mari euphoric moment, kouma pou... Merci d'avoir passé sur la rubrique news. Li dir de zafer ki ti rod dir lor. Oh, se le rekor. Wey, depi taler nou rapel li, wey. Me dizon, koumsi pou kote Liverpool, win la telman inportan, li telman istorik d'une façon, ek ti ena plizier ti detay, kouma Salah so rekor, Firmino pe kite, et cetera. Nunez pe ramas shit lot kote. Ki li rann li, kan to bien fer fout ar football la, to konpran, to zis selebre the moment. Li, kouma dir, li kouma to finn fer enn fet, to konpran? Non, definitivman. Apre, but, krwar mwa, si mo ti bat Liverpool 7-0, mo ti pou selebre otan ki zot inn selebre. Donk, se, kouma to apel sa la? Se de bonne guerre. Se de bonne guerre. Li lozik. Ki aime bien châtie bien. Anfin, non, ki enn bien. Kwa, kwa, kwa? Non, li pa mars koumsa, hein, ki enn bien sati bien. Ah, ouais, non, la, to sati, non, li pa aplikab, li pa aplikab. Me ouais, me ouais, ouais. Non, pou nou. Me non, pou nou, wi. Me pa pou United, Liverpool. Bann koleg travay, non. Nou koz plis lor Bruno Fernandes. Non, me kote United, kot, dizon, scoreline ariv 3-0. Yeah. At some point, mwa, mo panse, United ti bizin ferme. Definitivman. To kone, koumsi, pou twa, koumsi, what went wrong, koumsi ki United pa'nn fer. Ah ouais, wi, zot inn bes lebra, an sort, me ouais, ils ont, kanmem, ils ont, la, se enn, se kom Ten Hag a di, se enn abandon total. Mank de profesionalism. Ouais, se enn abandon total. An fet, bann la, ils ont fait honte aux fans, ils ont pas, tu sais, bro, to fight till last minute, to pa ariv 3-0, to les to pa. Sa ti Aston Villa, to dir, ah oui, fer fout. Exactement. Mais sorry, je te coupe, regarde la fin même, tu dis ça, manque de respect envers tes fans. Tu as vu la vidéo? Ouais, fode Varane dir Varane vinn zour zot, pou dir mersi pou les fans qui sont déplacés, ouais. Donc, c'était pas un long déplacement, mais toujours, tu restes jusqu'à la 90e minute pour voir ton équipe se faire battre 7-0. Ouais. Donk, ouais, non. De la klas, ouais, la televizion mem difisil, ouais, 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 stad la. Non, ba, se enn mari mank de respe. Sorry, anver les fans. E sa, se par rapor o zwer. E si to anvi, ouais, si to anvi zour Bruno, definitivman, bizin zour Bruno, parski boug la ti absan pandan tou le match. E se la ki to trouve ki Bruno, pou mwa, pa neseserman fer enn bon kapitenn. Parski enn bon kapitenn, se sirtou kan to pe perdi ki to bizin li. Parski kan to pe gagne, tou dimoun kapav kapitenn. Li fasil, la. To kone, kan to gagne, li sinp. Being a leader when you are winning. Ouais, ouais. Se sinp, an fet, parski to deza pe gagne, ki to bizin fer de plis, to konpran? Me kan to pe perdi, se la ki to bizin dimoun de karakter, ki pran lor li, ki ramas so bann lemosion, on va dire, e pa enn dimoun ki lor terin, ki pe pligne pou sak ti zafer, ki pe marse, ki pe perdi balon e ki pa pe mem fer zefor al rod boul la. Ki ti invizib lor terin, se so pos normalman, se enn zwer ki bizin vinn rod balon, kre lespas pou so bann kamarad, pe inport si li pou tous boul la ou pa, me kre lespas la, to konpran? Friz zwer li, la, koumadir, Liverpool, li avoy fer fout, li ti pe zwe enn plas par laba. E boug la pa pe fer nanye, e enn lokazion li gagne pou met latet, li pa met gol la osi. To konpran? Donk, non, it was a shitty match from Bruno, e I'm being mean to him right now. E je m'excuse parski boug la inn zwe tou match sa sezon la. Eski li ofisiel koumsi kapitenn United, as in, like, he's the number one, ou par default? Non, Maguire, official, he's the second. Me par defo, as in... Non, li deziem. Oh, li vis-kapitenn. Deziem, ouais, vis-kapitenn. Ok, ok, ouais. Me I'm being mean to him pou sa match la. Me le karakter la nous a fait défaut. Kom lezot fwa, karakter la fer nou dibien. Kan li al pligne larbit, nou gagn kou fran par isi, oubien li fer enn ti zes, li gagn fot par la, spaghetti. E ena fwa, li servi nou. Donk, ouais, me la, pa ditou, li pa'nn rant dan se match. E mo anvi, koumadir, ki nou ena enn sertenn konpreansion osi anver boug la. Boug la, li res imin apre tou, li'nn zwe enn shit match, li'nn zwe zis tou, parski nou zwe tou konpetision, nou ankor dan tou konpetision ki reste. Donk, li pe zwe tou match. E trwa kar match, li pe zwe full. E la osi, li rezwe full ankor. Donk, pou te dir, ariv enn moman, bon, mem kan mo fer lekip tourne, Bruno touzour dan lekip. Donk, mo krwar li rat zis de match ou trwa match sa sezon la. Ouais, mais j'ai pas vu ça, il a joué tous les matchs, pratiquement. Donk, pou te dir, ariv enn moman, maybe it's mismanagement. Nou anlev enn pe tor sur les joueurs osi mintnan. Pou mwa osi, se dan sa sezon la, pou mwa, Ten Hag finn kaka de match. Se kont Arsenal, avek la zordi kont Liverpool. Parski li pa fer bann sanzman ki bizin kan bizin. E it's a good sign also. De perd 7-0, definitivman, li pa, anfin, mo pa kone, petet le fitir pou dir nou, ok, nou perd 7-0, me apartir de sa 7-0 la, be, boug la inn aprann bann zafer, to konpran? Ouais, li pa kone zot ti dan bez avan sa. Alor, ouais, franchement, kouma to dir, zot telman, zot pe overachieve. Exactement. So maybe The fall is harder. E li osi fasil pou bann fan to get carried away, parski to ena abitie ek sa standard la, enn sel kote to trouv, to pe enn tigit ariv dan sa standard la. Exactement. To panse ki kouma to pou res laba. C'est sûr. Me sa ve pa, to ena bann up and down ziska to ariv sa consistency la. Exactement, exactement. Me mem kan to ariv o nivo sa consistency la, to pou ena bann match koumsa. Ouais, nou pa, to pou ena. Pa 8-2 kont Aston Villa. To pou ena, wi. Non, me se sa le truc. Se la, ouais. Se sa, bien sûr, Arsenal bat 8-2. Se sa le truc. E se la ke sa mem tou deba, Souness ek Neville inn koumanse. Ouais. Kot Neville, anfin, Souness, kouma to dir, ti bien konfian bizarman avan match, kot inn dir, ouais, confident Liverpool pou win. Sa va, bann la pa'nn vann match la, sa. Souness is bookmaker. E lerla Neville. Li travay avek bann soz, avek bann Peaky Blinders. E lerla Neville, mo krwar sa ki'nn tick off Souness, Neville inn dir, ouais, Liverpool didn't play a great football today. La mem Souness inn anraze, li dir, "What do you mean they didn't play great football? You've been battered 7-0. What doesn't mean, it shows that you didn't play football." La, Neville pe persiste, it's a blip. It's a blip in the season. It's a blip, it's a freak scoreline. André, prochain match, ça veut dire que tu vas retrouver le United que tu as vu récemment. I don't know, I don't know. We will never know. Se sa le test, au fait. Pou enn blip, se enn blip, obviously. Tou sa bann score la, la, se enn blip. Me to pa vinn dir osi ki lekip la pa'nn bien zwe. Non, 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 non. Far from it. Ouais, ouais. C'est le moment, c'est pundit, he's bitter, to konpran? Ouais, li... Non, enn li bizin, non, enn li bizin fer le skandal, bien sûr, parski li peye pou. Nou, nou pa bizin fer enn zafer. Ouais, non, pa neseser. Sa, enn zafer, deziem zafer, se ki, man, to lekip inn gagn bate 7-0, to pe reazir direkteman. Yer swar, to dir mwa, nou get football ansam, mo pe fer podcast, donk, mo reaksion, ouais, mo reaksion pa ti pou parey kouma zordi. To konpran? Me maybe we are, like, hitting on the players and everything, mem Antony, ou, enfin, bref, peu importe. Maybe la, pou mwa, se sa ki mo, se sa, Ten Hag ena so rol a zwe, li ti bizin fer bann sanzman ki bizin, maybe seki mo pe dir, li pa ti pou marse, mo pa kone, me omwin li ti pou sey li, to konpran? Kan li pa ti pou 7-0, kan li ti pou 3-0, kan li ti pou 2-1, kan, to kone, nou pa kone ki kapav arive. E le truc, c'est que I just hope he learns from it, to konpran? E mo anvi trouv li, mo anvi retrouv mwa dan sa mem sitiasion la, kot to pe gagn bate 2-0, start of the second half, kont enn Liverpool, kont enn Chelsea, kont enn City, kont enn Arsenal, ki to fer? To konpran? To pe fer 2-2 kont enn ninport sa bann lekip la, e ki twa ki'nn met sa deziem gol la, ki to fer sa ler la, to konpran? Mo anvi retrouv sa bann senario la pou kone eski li'nn aprann, eski nou pe al dan enn bon progresion. I don't know, me se bann ti zafer osi, parski nou bizin rapel, Ten Hag, li sorti dan Eredivisie. Ouais, si, ouais, ouais. Non, li'nn fer enn bon sezon Champions League avek Ajax. E bon, sur le banc de Pep avek Bayern. Ouais, enn moman, c'était avant ça, je crois. Avant Ajax. Mo krwar c'était avant Ajax, sa. E kot li fer, li mem pa ti gagn tou so lalig, li pa ti gagn, parski lane dernie, li gagne. Donk, sezon davan, ouais, sezon davan, li pa ti gagne. Donk, to, si li pas par bann o e ba, me nou pe koz, li pe zwe dan lalig ki kind of best in the world, allons dire. Non, c'est ça, il y a eu un switch de from enn lalig ki kapav cinquième dan Lerop, ou mem plis. Si mo pa kont, kapav plis tou, kapav sizyem par la, to konpran, an term de nivo de diferan pei. E li switch to not only the best thing in the world, but Manchester United, ki enn klub ki ena telman presion parski li telman mediatize. Se sa le truc osi. To, toultan nou dir spaghetti, me to kapav dir, Arteta kan li al Arsenal, tou dimoun inn les li trankil, to konpran? Kouma dir, li gagn enn ti presion osi, me lapresion ki to ete kan to dan United, like, it's fwa 10 pou tou dimoun. Chelsea, tou dimoun, enn antrener ale, ok, personn pa kas latet, to konpran? He will be gone in 6 months, it's okay. Don't worry about him. To konpran? E Arsenal osi, se vre ke Arteta inn vini apre sa, non? Unai. Apre Emery. Donk, Arteta osi, dapre mo souvenir, mo pa gagn linpresion li gagn mari sa kantite presion la, alor ki so bann rezilta di debi pa ti terib. Li gagn enn tigit presion, me nowhere, me nowhere, nowhere this, to nowhere konpran, kouma ti met li deor. Kan to get enn antrener ki rant dan United, apre 6 mwa, mo amenn enn vie, to konpran. Kraze, tou dimoun, tou dimoun, to kapav fer, Mourinho kraze, ta. Get Mourinho zordi, kouma ti smart and tout. Me tou dimoun ki rant dan United, post Ferguson, inn kraze. Mem Ferguson, frer, kan li pran retret, to get li apre 2, 3 mwa, boug la, kouma dir, inn razeuni. Donk, pou te dir a kel pwin lapresion est d'autant plus élevée kan to ariv United, parski yo, media focus team, to konpran? Mo gagn linpresion, lor drwa TV, United gagn ankor plis ki bann lezot klib Premier League. Bien sûr. Donk, ena enn rezon pou li, ekout, finansierman, exactement, finansierman, li tan mie pou nou. Anfin, pou nou, pa kouma mwa ki gagn kas, parski bann Glazer la, kokin tou kas. Me an term de rezilta, kouma dir, li met boukou presion lor lekip e bann zwer, e deki ena enn ti zafer ki pa marse, be, pak, sa tap. Ouais, ouais, sa tap, kwa. E media kontan tap lor United laba. Ouais. Anfin, sa, malerezman, sa se inpe zordi zour. Se koumsa. Ekout, li koumsa, hein, me se lastrateji di klib osi ki amenn a sa. Parski kan li koumans marse, fason ki so business unit, anfin, so business unit, so departman business inn devlop so merchandising pou ris plis dimoun. Donk, alafin, noumem, nou amenn nou prop, kouma dir, pressure, to konpran? Parski si, kouma dir, bann la ti res enn klib trankil, pa pou al pa kot sa, pa fer business-wise, pa amenn otan kas, be media, mo krwar, ti pou mwins interese avek nou, biensir. Donk, parski media pou rod higher fan base, pou sell more. Ouais, ouais, ouais. Pli boukou klik, pli boukou sa, li koumsa mem. Tou bann rimer. Sa mars koumsa. Ouais. Donk vwala, sa osi, kouma dir, ouais, sa vou, hein. Sa vou definitivman kont twa e ki bann fans United, ki nou abitie telman, nou abitie a lagagn, to konpran, depi fer mintnan 10 an ki Ferguson inn ale. Donk, nou ti telman dan enn bafon ki nou remonte. E la, it's a huge drop, I think, for most of them. Lego, on va dir, pran enn kou. Mwa, mo mari kontan seki Ten Hag pe fer. Mo touzour dir li mersi. Mo zis espere ki li aprann de so bann zafer, parski ki li humble, ase humble pou aksepte so bann erer. Pa tro humble, mwa, dan so match. Qu'est-ce qu'il a dit? Match, sa. Li ti dir, ba, ti pe poze, "You're gonna play Anfield," et cetera. Enfin, li ti dir, "It's a stadium, it's a Non, me sa, se, to be fair, se political talk. Exactement, ouais, li political talk. To pa kapav dir, "Yes, Anfield, I'm afraid," pa get, ouais, non, tu dis pas ça. E to kone, man, to kone, enn lekip kan zwe Anfield, li kone, kan enn antrener pe zwe Anfield, li feel something. Ouais. I guess, ouais, enn lot antrener, ti pou dir diferaman. Wi, se enn stad so, se pa ki ete, ouais, sa va et enn match difisil, ou blablabla. We look forward to it. Li dir, ouais, ouais, enn terin, 11 zwer, be, to le plis ki sa. Ouais, ouais. Ale, ouais, me se so personalite. Sa peut être détourné de cette façon. Li ase trik osi, li ase pa expresif, to konpran. Ouais, ouais. Li ase, ouais. Zinzin de l'espace, ouais. Donk, li ase sa, dan le, koman, dan le film, documentaire Arsenal All or Nothing, Arteta, dan son pre-match kont Liverpool, dan son pre-match kont Liverpool à Anfield, il avait dit, quand il avait joué à Anfield, lepok Suarez ti la, tu vois, ouais. Et c'est la première fois sur un terrain football ki linn kasiet. Ke to ene, to ene, twa, nou pas par la, ke to zwe mal, linn kasiet, li voulait pas avoir le ballon, et cetera. Ouais, ouais, c'était ça son pre-match, go and redeem me, make yourself proud first, don't hide, otherwise you will always regret it for the rest of your life. Sa mem, tou bann meme ti vini, ti pe met "You'll never walk alone" dan pandan li pe fer training la. Ouais. Enn teknik, kouma dir, film mem. 4D chess, enn teknik 4D chess, ouais. Ouais. Enfin, il a raison, hein. Ouais, non, il a raison. Mais là, juste pour finir sur ce match, what's next, pour revenir à vous, like, vous devez confirmer, but also Non, Liverpool aussi doit confirmer. Liverpool as well, parce que tu peux pas battre une équipe 7-0 et après, kont ki zot pou zwe Bournemouth, to gagn bate kont Bournemouth 2-0, pa Enfin, dernie match nou zwe Bournemouth, nou gagn 9-0. 9-0, ouais. Mais Kan zot zwe kont bann Apre, zot gagn bate apre. Rouz. Ouais, bann lizie ouver. Me, to, franchement, Klopp a quand même mari bien fait l'équipe parce que il a quand même donné confiance à Harvey Elliott. To pa pou zwe blan, to pa pou zwe rouz. To pou zwe away, sa. Ouais. Ah, ouais, ouais, to pa bizin rouz. E ouais, li donn konfians Harvey Elliott. Harvey Elliott, quand même, 19 ans, pou li rant dan Ouais, il a bien joué. Il a fait un bon match. Et il a switch Henderson, il a envoyé Henderson du côté Robertson, ki, kouma dir, se pa so post. E franchement, li zis enn all-around lekip ki'nn desid step up. Parski talan, performans, tou la. Fabinho, nou tou kone kouma se enn bon DM, zis bann 10 dernie match, koumsi Fabinho pa ti prezan, to gete dan match Real Madrid la, parey, perdi boul, pa retourne, tou sa zafer la. Sa match la, Fabinho ti avoy lipie lor tou boul ki ena, to konpran? Osi, ti ena karton zonn lor McTominay, non? McTo, wi, karton zonn. McTo. Lor McTo, McTo ti met, ti fer fot. Shaw osi, non, Shaw lor McTo ki pa ti tro fer, ki ti fer enn tackle, me selman li ramas Ouais, ouais, li ramas Elliott, mo krwar. Ramas, ouais, pa ti, pa ankor. Li ramas Gakpo. Gakpo, Gakpo, ouais, se vre. Pa ti pran karton akoz li gagn boul, ouais, follow through. Mo panse petet akoz li, so lipie inpe, ouais. Son pie a kontigne, ouais. Se danzere. Bon, whatever. Anfin, se pa sa ki sanz le match. Ouais, se pa sa ki sanz, ouais, zis pou mention sa. Me, ouais, fransman, me to trouve, kouma dir, seki mo kontan dan match la, United inn vini, inn kanmem fer so pressing devan. Ouais. Enn tan United ti up, e Liverpool, wi, de trwa fwa nou'nn avoy boul devan, me kanmem nou'nn sey play from the back. E to trouve ki nou pa otan konfian play from the back kouma nou ti ete avan. Se pa City, se pa Arsenal. Me avan, avan, se fluid, hein. Nou mars sa presion la, pena problem. Sa kout la, to trouve, kouma dir, e dan enn boul la, ki, kouma dir, Fernandes fay gagn lor Alisson, Alisson rat so kontrol, ouais, ouais. Ti pou ale la. Tene, kouma nou ena bann erer la. Me mwa, si to rod penalti la, rod lor boug la bien, ta. Ouf, azwe la. Me sa mem, nou ena sa bann ti erer la ankor dan lekip. Tandis ki avan, sa bann erer la pena. E li osi montre sa ki pwin nou mank Konaté, ta. Konaté inn koumans, mo krwar, zis nef match dan Premier League pou nou. E Konaté, wi, li osi li fer bann erer, me li boukou pli serin, boukou pli kosto, boukou pli poze ki Joe Gomez. Ouais. Wi. Tu vois la différence. To konpran, dan enn match, dan enn gro match koumsa. Alor, ouais, fransman, mwa, mo zis kontan ki nou trouv le potansiel de latak kan tou klik. Tu vois, koumsi bann ti pas a Gakpo, Nunez ki pe sote, ki pe met latet. Mem koumsi le bann kafouyaz, li pa pe gete, selman li fer latet, ouais. Mem bann kafouyaz, tene, kouma dir, bann la prezan pou gagn bann second ball, pou fer lapresion, pou met le but. Non, li kanmem inpresionan, parski, ok, ena enn move degazman de United, me ti ena enn, every second ball is for Liverpool. Ouais, ouais. Ti ena enn zwer ki pe vini, ki pe fer, exactement, ki fer le mouvman. Intent pou ale, pou al gagn sa boul la. E normalman, nou zwe se koumsa. Ouais. Ti ena bann second ball, nou, souvan nou pe gagn sa, e se te pa le ka ditou resaman. So, ouais, fransman, all round performance, nothing to say, me toulede lekip pa kapav get carried away, parski, kouma nou dir koumansman, se enn konbinezon de tre move performans de United e enn konbinezon de tre bonn performans de Liverpool. Sa ve pa dir ki Liverpool pe kit sa match la, nou pe al kraz tou lekip ki ena apre. Sa ve pa dir ki United pe al gagn bate tou match. Se to trouve premie mitan, a United ki zwe la, koumsi what's in there, to trouve dan Liverpool osi se bann fay defansif ki, kouma dir, te lefe ki midfield inn mari klik pou nou. E midfield, se te nou gran pwin feb sa sezon la. Anfin, se touzour nou gran pwin feb sa sezon la. Te lefe ki touletrwa midfield inn mari zwe, inn fer zot pa, fer zot pas, fer zot, tene, koumsi zot pressing ki, fransman, nou ti pe mari mank sa. But we'll see. Tene, enn blese ankor la, be, back to square one, se sa, sa le trik. Back to square one, to met Curtis Jones avek, se pa ki lot zafer, tene. Arthur revini. Arthur, Arthur, bizin met Arthur. Li revini? Li pe zwe, mo krwar, under 23. Under 50. Hey, kan te bad luck, ah non. Kan te bad luck, to gagn, to fer enn zwe, vini, man, li blese. Li res blese, se pa, ouais. Anyways, me, ouais. Donk, mo espere, anfin, pa kone konbien tan sa va ale, sa joke 7-Up la, fet kari. Non, pa pou rub it in. Non, not you, in general, non, mwa, mo ve dir, pa pou rub it in, mo pa enn dimoun ki abitie pran ni sa, sa la. Me pou Liverpool, dizon, koumsi, ou an zeneral, se enn viktwar ase istorik, to kone. Definitivman. Se enn viktwar istorik, ouais, to bizin, be, where were you kan sa match la ti pe deroule? E si se te le kontrer, mo ti pou dir exakteman mem zafer. To konpran, se enn rezilta ki toultan to pou rapel. Ouais, definitivman. Zordi, mo get 8-2, to konpran, e pa. Ouais, mo ankor rapel, si Man City vinn gagn, mo dir, se enn. Ouais, ouais. Mo ankor rapel. Why always me? Mo ankor rapel 8-2, ouais, se vre. Je m'en rappelle encore ki mo fer 8-2, mo sorti. Ouais, se rapel Aston Villa diferaman, ouais, ouais. Ouais, ouais. Donk, se de viktwar ki vont laisser des séquelles, me se a lantrener, a lekip de trouv la bonn konbinezon pou antre, rebooster, let's, ok, it's done. On to the next one. Se enn gro kou de masi, me ouais. Me se interesan osi de vwar kouma zot reazir, to konpran. Parski to pa kapav expect ki, anfin, si, anfin, bref, to pa kapav expect ki to pas enn sezon e to pa pou gagn bate ditou, oubien to konpran. Li pou arive to ou tar, dan enn konpetision omwin to pou gagn bate. Donk, Ouais, kouma dir, Liverpool ena trwa match mari difisil, City, Arsenal, Chelsea. Fransman, nou kapav gagn bate de lor trwa ladan. Bann pou dir, eh ben, Liverpool pa'nn soz, non, me se de match mari difisil, man. Ouais. So, oh, whatever. On verra, on verra dan la prosenn semenn. On verra, we will see, on verra. Anyways. Fer enn ti tour de terrain. Let's go. Tu vois? Je fais, allez. Ouais, d'habitude, c'est toi, allez. To log mwa enn ti kado. Non, kouma pa. Donc, Aston Villa 1, Crystal Palace 0, Brighton 4, West Ham 0. Ensuite, to gagn Southampton 1 e Leicester 0. Me sa, pourkwa tou bann relege pe kas dife? Ankor ti Bournemouth si ti pou gagn inpe pwin. Et ensuite, pour clôturer le dimanche, clôturer, Nottingham Forest contre Everton, Eh, c'était un joli match, hein. 2-2. 2-2. C'était match, tu sais, un match aller, aller, boum, un côté, un côté, un côté, un côté. C'était marrant de pas regarder. Brennan Johnson ki pa pe aret met gol, hein. E ouais, de gol la mi. Ouais. E Abdoulaye Doucouré, se sa, interesan, interesan kom personaz. Et il y a un match ce soir aussi, Exactement. à minuit, qui fait partie du Monday Night Football entre Brentford et Fulham. Exactement. Et bientôt, les matchs vont être à 23 heures, hein, ne vous inquiétez pas. Ouf, thank God. À partir de... Daylight savings. Attends, je vais vous dire à partir de quelle journée. Ouais, à partir de Game Week 29. Lundi, sa? Non, merkredi, sa. Merkredi, sa. Me regard lindi. Ouais. Match se joue à 11 heures. Non, mais merkredi, ouais, 11 heures. Ouais, 11h45. Non, regard lindi. Lundi, le match se joue à 23 heures. Ouais, ouais. Donc, c'est un match un peu... Se la Champions League la osi, pou vinn 10 er, aster. Ça va être mari bon, ta. Ouais. E 10 er an plis. Atann, e koumsi Afrik di Sid, match la ti 8 er, 10 er fini. Mari bon. Mari bon. Ta, mari bon. Ouais, te preske. Ouais. Droit. E le Greenwich. Ouais. Pas a Red Yeman, man of the match. Et allez, allez, allez. Three for me and two for them. Respect, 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 man, respect, respect. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Bon, mwa, Red Yeman. Bruno! Bruno! Ouais, en plus, j'ai mis United pour son performance en général. Après, j'ai mis Bruno. Parce que mo pa gagn zwe la ditou. Il est bon, mais Ouais, me kouma to pe dir, mo pa, se mari hater Bruno. Ah, kouma mo rantre, man. Kouma mo rantre, boug la pe get, kouma mo get triple, kouma mo get triple gol. Li, li pe reget triple omwin trwa fwa ou kat fwa. Kot Bruno, Konaté avoy lame lor li, so lame pas la, e Bruno fer koumsa, to konpran? E, mo trouv li remet riwa, mo dir, hein? Mo trouv li remet riwa, ankor, li dir, get sa, get sa. Mitch akote pe, wa, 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 wa. Li dir, wi, Mitch, Bruno, Bruno, Mitch, Bruno. La, Mitch kapav krwar mwa ki Bruno, la, sa gout la. Non, me pou bann lezot fam, kouma mo konpar sa, se Suarez. Te Bruno ek Suarez, mem before inpe. E se bann bon zwer, me ki mari amier fer lapozision. Suarez, man, sa, li gagn boul, defanser deryer li, li tourne, defanser pa'nn tous li, pa'nn tous li, me tonbe, li gagn souflet kare kare. Se pa, ouais. Kan to pe siport li, se kom, ouais, great, to pe gagn free kick. I would love to have a player like this in my team. Ouais, Suarez, je veux dire. Se enn asshole ki to bizin dan to lekip. Sof ke Bruno, la où je diffère, se mo pa ti kontan gagn li kom mo kapitenn. Non, kapitenn, definitivman. He's not captain. He's not captain material. He's not captain material, definitivman. E mo kapav konpran kifer. Ti as rien de mieux la pou linstan. Maybe Varane. Ouais, parce que c'est le seul. Yeah, but, ouais. Maybe Varane now. Ouais. Casemiro, je sais pas comment il est, lui. Me j'espère. Enfin, mo pa anvi met sa presion lor Kazi. Non, li tro early, li fek rantre, tro early. Li koumans dir nou pou fer enn Maguire, li, ofet. Ouais, Maguire fer enn premie bon sezon, e demi-sezon, li vinn kapitenn, e apre, kaka koumans fane. Se parski se enn rol avek telman de presion. Ouais, tro boukou presion. Mwa, mo panse bann zwer kouma Varane, Eriksen, ki trankil, me mo panse li pou chill, to konpran? A enn sertenn lepok, mo ti pe pans McTominay par rapor a so karakter, me li pa koumans ase match, non? Non, se sa, li pa, he's not, He's a hothead as well. La, non, me kan to get Roy Keane, man. Roy Keane, li ete talantie, frer. Li ete mari bon. As a footballer? Roy Keane? Oh, shit footballer. Non. Les récupérations qu'il faisait, t'as. Roy Keane was shit, man. Roy Keane, non, t'as, là, je suis pas d'accord avec toi. Non, non, he was not good. Non, mo pa dakor. He was not good. Mo pa dakor avek li. Non, Roy Keane, he was not shit, sorry, Roy Keane n'était pas He was not good. He was not good. Li ete pa kelkenn de mari talantie. Ale, Roy Keane, pran Roy Keane, konpar li avek all the best defensive midfielder we know. Kot sa li tonbe ladan? One of the best. Non, li pa dan top, li mem pa dan top 20. Li mem pa dan top 20, mo pe koz, to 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 pou bizin met N'Golo Kanté, to bizin met Patrick Vieira, si to anvi. Patrick Vieira de Crystal Palace. To anvi, to bizin met Busquets, to pou bizin met Casemiro, to pou bizin met, oh, li desann, desann, e tou. Roy Keane, Roy Keane, c'était un autre type de joueur. He was a smart guy. Regarde Gattuso. He was a smart guy. Allez, Gattuso. He's the closest I can tell to Roy Keane. Gattuso n'était pas un mari grand joueur football. Like, techniquement, je veux dire. Seulement, si to dir li al tir boul la, li ti pou tir li, il était malin. C'est ça, je te dis, tu peux ne pas être un mari bon joueur football, mais tu es malin dans ton positionnement, récupération de ballon. Après, he's a freaking leader. He's one of the best captain in the world. Sa, mo dakor avek twa. In the world. Sa, par kont, mo dakor avek twa. Regarde ce que As a football player, he is not one of the best. Ena personn ki pou dir li, ki pou dir Exactement. Se enn match koumsa la. Ouais, ouais, ouais. To ena enn Roy Keane pe kriye la, man. Si to pa zwe la, frer. Savat. Pare twa la, to rant dan sa vestier la, man, to get so figir. Non, to get so figir. Either, si to santi to pa kapav zwe, dir bann la tir twa. Ou to vini, to zwe la, man. Pa vinn fer katakata, se pa pou dir mwa, se pa blablabla. C'est pour ça que je dis, he was a smart guy, qui était bien entouré, il faut dire. Mais la personnalité, this is what makes him a good, comment dire, an historical football player. As a football player an limem, mam la pa ti bon dan preske nanye, ofet. To konpran, apar bles dimoun. Lor la ti for, lor la ti for. Ti, be si li smart, man. Boug la ena lir so liv biolozi, li kone si li tap twa la, la, to pa pou koz football ditou. Non, he's a smart guy. Les dans le commentaire, allons, dites-nous ce que vous pensez de Roy Keane. E mo fan United, e mo mari kontan Roy Keane, hein. Mwa, mo fan Arsenal, me mo mari kontan Roy Keane. Non, mo mari kontan Roy Keane, me as a football player, for me, Mo pli kontan Roy Keane ki Vieira, imagine. Hein? Ouais. Pa fer koumsa, bro. Non, ouais. Pas que j'aime, mo plis trouv Roy Keane pli bon. Non, je préfère Vieira. Vieira. Me si to bizin, si vreman to met li dan enn klasman e dan overall, parski tou football player pa neseserman fizikman bizin, kan skill wise, pa bizin bon, parski so rol telman inportan dan lekip la, definitivman, he's a very good la. Me as a player, player limem, kan to get enn player lor terin, ouais, c'est pas le meilleur. C'était pas Zidane, c'était pas... Non, non, pa sa, mo pa pe konpar li ar Zidane la, man. Non, come on, oui, mo pe konpar li avek bann milie defansif. Kisa? Claude Makelele. Ouais, Claude était élégant. Claude était bon. Ti enn nivo. Non, lot nivo, suave. Ouais. To rapel apre ki sa, non? Lassana Diarra. Lassana Diarra. Lassana Diarra, ouais. Ancien joueur de Chelsea, sa. Ouais, ouais. Non, Lassana Diarra, ti enn malad, li. Se vremem, li ti boukou blese souvan. Ouais, malheureusement. Me ti enn C'était un de mes joueurs préférés. Kan li ti vinn Arsenal, mo ti mari kontan, me apre Flamini mont enn nivo la. Non, mais ouais, non, Roy Keane was, non, mo mari kontan Roy Keane. Il a fait tellement de choses pour nous. Et il mettait quelques buts tou dan so maladres inpe, kouma dir, pa konn tape, tou sa la. Ki met gol kont Juve, apre lerla, li sispann pou final. Ouais, me ouais, non, li ti enn zwer mari inportan, definitivman, definitivman. Man of the match, se win. Fo met Liverpool. Ouais, definitivman. Liverpool, Salah, Gakpo, avek enn ti shout-out Firmino, li met enn gol, apre anons so retret. Eh, Firmino, mo zwer prefere la Liverpool. Depi, je sais, hein. Depi forever. Depi mo mari kontan li met sa gol la. Ek fason li met sa gol la, parski se enn gol tipik Firmino, sa. E lafason ki la selebre. Apre, bon, li deroule, me li resi, kouma dir, glis sa dan poto. E lafason ki la selebre osi. Li selebre, kouma dir, enn match winning goal. Ouais, enn match winning goal. Sa ki ti mari serye, akoz to trouve kouma lemosion li. Apre sa res, bann-la konpran se enn match kont United, donk zot kone. Ouais, regardless. To se, mo gagn linpresion ki, anfin, Nunez, se Nunez, parski li pe selebre, li pa'nn, kouma dir, fer le best start at Liverpool, donk sa gol, li happy, li met enn gol anplis. Gakpo, se par rapor a so transfer ki sipoze a United, e anfet, so de gol ki mete, eski li bat United 7-0, prove him right. His choice is right. To konpran? Donk, ok, ok. Actually, donk, mwa, enn fan Liverpool, mo mem pa'nn panse. Li mari inportan pou li. Aster Salah, se enn routie, donk li abitie met gol kont United, li Son 12e, je crois. E li mari kontan. E normal, li kone ki linportans ena. Mo sir kan li al laba Old Trafford, lot, bann inn bien zour li, et cetera. Donk, li pli kontan, li pli eksite ankor. E Fabinho, se pou le, Fabinho, Firmino, se pou le, vreman le mesaz pou, kouma dir, mesie, This is my last contribution. I'm going. Anfin, lorski li fini sezon, me Non, kont United, voilà, kont United. Ce sera la dernière fois que je joue United. Anfin, pa kone ki kote li pou ale, me Ah, City. Non, dernier fwa ki va zwe kont United, non, an tan ke zwer de Liverpool, ouais. Donk, definitivman. Alright. Li ena intere met de gol kont Arsenal la. Li abitie met gol kont Arsenal. Ouais, had no look gol la, la, to rapel? E tou, ant nou Drogba, se Mo espere li met trwa. Sur ce, on va passer aux news. Allons-y. Sit down! Nobody talk! Sit down! Nobody talk! Donc, ouais, donc les news, bon, je vais pas trop m'attarder parce que Shane a dit tous mes news. Non, mais non, je rigole. Comme tu as bien dit, Salah devient le top Premier League goal scorer, overtaking Robbie Fowler. Is now Liverpool's all-time leading scorer in the Premier League, netting 129 times in 205 appearances in the competition. Hein? 195, il a mis 129 buts en 205 appearances. Kisannla, Salah? Salah, en Premier League. Nice. In Premier League. On continue sur le Liverpool United. Li ti met gol Chelsea, non? Qu'est-ce que tu veux dire? Je pense qu'il a mis un but. Contre United? Non, non, Chelsea. Non, Chelsea. Peut-être il a mis un but, quelque chose comme ça. Non, se overall, sa pa zis kont United. Non, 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 sa se ke juste pour Liverpool. Que Liverpool. Ah, que pour Liverpool, ok. Il a mis deux goals, je crois. Ouais, Chelsea. Ti met gol kont Arsenal mem, mo krwar. Vraiment. Ouais, mais il a mis gol kont Arsenal. Se ti kourt à l'époque. Ouais. Le score, comme vous le savez, le score 7-0 est the highest record, comment tu dis ça? Le record en termes scoring. United kont Liverpool. Pourquoi c'est un record de, c'est pas 80, c'est pas 100 ans vieux. Ouais, un truc comme ça, je crois, dernier. Et puis Manchester United have suffered their joint heaviest ever competitive defeat alongside 7-0 losses to Wolves in December 1931. Ah non, c'est ça le que je te disais. C'est ça, ouais. Aston Villa in December 1930 and Blackburn Rovers in April 1926. Sa va, non, ti gagn bate 7-0 alor. Mo ti krwar premie fwa. Un petit truc sur Arsenal avant de revenir à Liverpool. Le line-up d'Arsenal, c'était la première fois que tous les 11 de départ, c'est la première fois qu'il n'y a aucun joueur qui est en relation avec, pas relation, qui a été emmené ou acheté par Arsène Wenger. Donc la dernière fois, c'était en 1986. Ouais. Donc le dernier, c'était Xhaka. Xhaka était un joueur de... Ki Xhaka sorti lepok Wenger? Ouais, Xhaka, ouais, ouais, mo rapel. Man, sa, mo bliye ha laksion la. Xhaka, enn fwa, mo krwar enn match, swa zot pe gagn bate, swa zot pe fer draw, whatever. Xhaka gagn enn boul dan midfield, e li klat sa. Li rod met enn gol, li klat sa, boul la al wide. Wenger leve, li dir, "Macron, ki to pe fer?" Xhaka dir, "Mo pise." Xhaka fer laksion, "Mo pise, mo fer fout." Man, sa zour la, mo dir, sa zour la, pa pran okenn pwa. Il a mari, il a mari amélioré. Comme quoi, football est bizarre. Et puis, Liverpool a mis un statement, on n'a pas parlé de ça du tout, mais dans l'euphorie du goal de Firmino, enn fan Liverpool inn rant lor terin, inn sot lor bann zwer osi, be so laksion, il a pas blessé, mais glissé. Kan li sot lor bann zwer, c'était Robertson et Milner, je crois. Ouais, ouais, ouais. Robertson et Milner gagn enn ti kou. Lerla, bann ti trouve Klopp pe zour li kan li pe sorti. Ok. Ouais, Klopp inn mari, Klopp inn mari zour li. Klopp, kouma dir, to get so figir, ouais, nou pe gagn bate 4-0. Ouais, ouais, mari zour boug la. Mari zour piti la. Parski lakamera, pans lor Klopp, e to boug la pe, bann steward pe amenn boug la an mem tan. Me zot pa montre nanye dan replay akoz zot pa montre personn ki Exactement. Ok. E Liverpool a fer enn statement koumkwa ils ont dit, ouais, he's banned. He's banned, Anfield ban, il va avoir un hearing, mais il sera banned pendant au moins 5 ans. Ouais, fasil. Anfield. T'imagines, ti kon koumsa, ton lekip to rantre. Imazinn twa sa, de Gea la blese. Ah, de Gea la blese. Mwa, mwa, Robertson blese. Ah, de Gea la blese. E mo sir, le fan, li ador Klopp, to pe ramas enn zoure ar Klopp. Ouais. Si se lespri, man. Ouais, man. Ouf. Donk, sete sa mi news pou le moman. Ka li kontan Firmino. Kapav. Inpe tro la. Bay Luke? Look at me. Sure. Look at me. Sure. I'm the captain now. Vit, vit. Ayo, parski mo finn mari kaka. Mo pa fer okenn, j'ai pas fait aucun changement parce que je me suis dit, ouais, mon équipe va aller top, top, top. 19 points. 19 points. Moi, Shaw moins 7, Martinez moins 7. Man, Ward 11 points lor bor. Ken Haaland. Ouais. Moi, j'ai eu 39 points. 39 points. Là aussi, avec 39 points, je dépasse certains joueurs. Moi, j'ai fait l'erreur de mettre Saka capitaine. Et heureusement, c'est Gakpo qui sauve mon game week un peu. Et Mykolenko ne va pas jouer, n'a pas joué, Nketiah n'a pas joué. Et tu prépares un coup toujours le King of the Game Week, toujours. Je check un coup ton équipe, parce que ton équipe, Monsieur Moustache, 19. Ton équipe, c'est quoi déjà? Siken, oui, 83. C'est Kapitenn Salah, man. Lamwatie mo pwin zis Salah. Nice, nice, nice. Me se bon, get mo lekip, ena enn, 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 lerla se pa 43. Proper, proper Liverpool fan. Tiens, Ward osi, non, Ward, 11, ouais. Ouais, me sa, luck, sa. Zoli rezilta. Tu as bien choisi ton capitaine. Darwin osi. It's proper Liverpool fan. Akoz sa, mo pa high dan mo klasman. Non, to remonte, to depas mwa, to mo kwa la. Ouais, depas twa. Ouais, me sa, li up and down. Juste un petit news, il y aura un double game week bientôt. Juste, donc, il y aura un, soit vous gardez votre wildcard, moi, j'ai pas encore joué, hein. Gardez votre wildcard, comme ça, et faites un wild, quand vous wildcard, sa, toultan enn ta dimoun fer sa, kan vous wildcardez. Fer antre double game week la, game week 29. Ouais. Pa fer to wildcard pou game week 29, parce que sinon tu vas pas pouvoir utiliser les chips comme triple captain, comme bench boost, et cetera. Si to anvi servi sa, fer antre game week 29, c'est un double game week. Tu wildcard dans game week 27 en préparant ton match de game week 29. Si, like, make it as if game week 28, tu as pas beaucoup de points, pas grave. Tu mises tout ton truc sur game week 29. Mais dans ce match-là, il y aura United qui va jouer. Je pense Liverpool. Pourquoi Liverpool sur game week, il y aura City avec un autre, je crois Chelsea, enn de lot apre. Ouais, ouais, sa fer. Donc non, City Arsenal, je pense. City Arsenal, je crois. Ouais. Après, tu as Brighton qui a des matchs assez top et Brighton est en forme, surtout avec Mitoma, Mac Allister et Solly March. Donc, mettez à fond sur Brighton si j'étais vous. Enfin, Brighton zwe United e Newcastle. Ah, se bann match retar. Ouais. Mo pa kone kan li pou ete, me ouais. King of the Game Week, Shane. Ward, 11 pwin. Fofana, 14. Veltman, 13. Cash, 12. Salah, 21. Mac Allister, 14. Gakpo, 14. Mitoma, 13. E trwa zwer Brighton, hein. Nelson, 11. E ben, gagn 4-0. Ouais. Johnson, 13. Darwin, 12. King of the Game Week pou le moman, Mohamed Salah. Ouais. Avec ses 21 points. Ouais. Ouais, li fer de assist, de gol. Assist, de gol, ouais. Waouh. Li fer boukou de pwin, hein. 21 pwin la, man. Plis to kapitenn, 42. Triple cap. Ti vinn triple. Ouais. Tu as encore? Quoi? Ouais, man, j'ai pratiquement rien fait. Mo ena wildcard, mo ena bench boost, ki to le, mo ankor ena. Sa, li fer an ascendant, sa. Me ekout, pe donn mwa MBC, s'il te plaît. Eski pe donn MBC? Eski pe donn MBC? Hull City. Non, me par kont, nou va donn Tottenham, Nottingham Forest sur YouthTV, je sais pas quoi, YTV la. Ki li sa? Sa chaîne, li donn twa MBC sur MBC sur chaîne sport. Sur chaîne sport. Hein? Ouais. MBC ena enn chaîne sport. Ouais. Me mo ti krwar MBC, ti pa trwa, ha? Non, non. Non, nepli trwa avan. Ah, nepli trwa aster? Non, aster, ena plis ki M, ouais. Ena 12 sem. Ena 12 sem, mintnan. Oh shit, te mo lontan mo get MBC. Tu es pas patriote, hein. Non, tu es vraiment au pays, là. Regard MBC, se pa et patriot, se et tchatwa. Si to get MBC, ena gro soley dan Moris, pena okenn lapli. Ah, pena non, yeah. Tu veux faire ? Ninport, ale. Ale. Ale, la veille de l'indépendance. Donc, le 11 mars, to gagn à 16h30 Bournemouth kont Liverpool. Les matchs de 19h, Everton kont Brentford, Leeds, Brighton, Leicester, Chelsea, Spurs, Nottingham Forest. Et pour clôturer le samedi à 21h30, to gagn Crystal Palace kont Man City. Eh, Patrick Vieira zwe kont son ansien ekip. Osi. Li zwe pou City. Kan li ti Arsenal, sa, New York FC, la, li zwe pou City, non, swa li transfer. Li est parti, li a kit Arsenal, li est parti Juventus, apre Juventus, li est parti Inter, apre Inter, li est venu City. Epi City, la, apre sa retret, la, li est parti sa New York, sa, la. Ouais, me ki enn ekip de City mem, sa. Ouais, ouais, ouais. Des présidents. Ouais, li ti zwe laba, lepok. Non, li ti parti zwe, pi antrene, an fet. Ok. Samem ki ti ariv Lampard, akoz Lampard ti al zwe laba, me kestion bann la, kouma si bann sister, so, bann inn ris Lampard, ris Lampard laba. Exactement. E wi, enn de laba. Non, lezo pa kas latet. Non, mo bizin tir li akoz mo fam per lezo. Oh. Ok, bon kouraz. Elle a peur de ce truc gecko là. Ouais, ta, te, bann la ti rantre brit brit kot mwa. Me zot inofansiv, zot trankil, zot chill, zot pous pous, zot, zot manz, manz lezot lezo osi. E ouais, ta, to inn trouve? J'ai jamais vu. Ouais, tu racontes pas. Pat, pat, an plin, kouma? Ouais, ta trap li kouma enn predator. De ta la pe bouz bouze, twa la, Nick. Eh, nice. En parlant de lezar, ouais. Fulham kont Arsenal. Eta. Fulham, pauvre Fulham. Non, me la zourne, se landime, se zour lindepandans, nou pe lev avion a 18h, Fulham pe zwe Arsenal, e touzour 18h, Manchester pe zwe Southampton United, bien sûr. West Ham pe zwe Aston Villa, 18h osi, e Newcastle pe zwe Wolves a 20h30. E answit, dan lasemenn, to gagn bann match. Ouais. Match Ligue des Champions, me osi ti ena de match an retar, mo sipoze. Brighton kont Crystal Palace e Southampton kont Brentford, ki toulede a 23h30. E wi. Donk, mwa, lorer sanz inpe, ti ena 30 minit. E se boukou, hein. Ouais, se vre, se vre. E 14h30, Bournemouth Liverpool, enn samdi. Hein? 4h30. 16h. 16h, ouais. Oh, 4h16. Se 14h30. Ah, wi, sorry, sorry, sorry. 16h, 16h. 16h30. Man, koumadir 6h, to pe fer tou bann zafer, ha? Enn ler, koumadir to asize, to get football, ha, se sa, mwa, kan André, Arsenal zwe, oubien ninport ki ekip zwe 4h30, mo bizin fer tou bann zafer avan 4h30. E mo deteste sorti apre. Tou le samdi, mo bizin fer bann zafer, tene. Parey. E nen, mo trouv enn semenn United pa pe zwe la. An plin game week, FA Cup. Hein? An plin game week. Ah ouais, City, si pa pe zwe, ouais, se vre. Bann FA Cup. Ok, ok, ok. Bann FA Cup. E Liverpool, nou pe zwe Madrid, la, nou pe zwe City direk. Non, me City, se City 1er avril, non? Ouais. Ouais. Ok. Fire. Ale, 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 ale. Non, mais sinon, merci beaucoup, hein. Merci beaucoup à vous tous. C'était dur et fun en même temps. Bon, ankor pli long podcast nou fer, kapav, hein. Hein? Kapav pli long podcast nou fer, la. Ouais, ouais, il y avait de quoi, hein. Presque 2 heures de temps, là. Ouais, ouais. Il y avait de quoi, j'espère. Ouais, il y avait beaucoup à parler. Ouais, deux matchs, 7-0, c'est pas tous les jours. Pas tous les jours que ça arrive. C'est tous les matchs pareils. Et voilà, quoi. Si ou kapav fer li an enn sel kou, top. Sinon, kan, enfin, kan al travay le matin, apre, kan mo dir twa, franchement, mo prefer gagn bate enn fwa 7-0 e gagn tou bann lezot match ki... Ouais, ouais. Ouais, ouais. Sa se enn zafer ki, enn lepok Liverpool, sa ti nou problem, nou ti pe fer draw here and there, me United ti pe gagn bate, ouais, me zot ti pe gagn bate enn match par isi par la. Exactement, ouais. Nou ti pe fer draw trwa match. Ouais. Ouais. To konpran? Be sa, dan sa trwa match la, twa to gagn de match, to gagn bate enn match. Be at the end of the day, to gagn 6 pwin, nou gagn 3 pwin, nou. Exactement. Ouais. Sa se, ouais. Pat Ferguson, wi, li prefer perdi enn match e riske tou pou gagn match la, ki zwe enn draw. Ouais. Ouais. Vas-y, note. Bon, ça va valoir, comment tu dis ça? Ça va, ouais. Le. Je suis fatigué. It will be worth gold, hein? My fans. J'ai déjà un sur Facebook. Yeah. Pena enn mize dernie laksion. Ti fek mo fan sa, sa. Non, mo fan sa, sa. Koumsi, c'est toi là, c'est toi. Eh, quel film je peux regarder là ? Eh, pena film, non, li pankor fini. Ah, pankor fini. Rapel, ale, mo les la, ale, to dan enn travay, zordi, rapel kot sa. Donc, vous pouvez nous retrouver sur Facebook en version vidéo et YouTube. Des fois, Facebook capote un peu, donc on met le lien YouTube. Vous pouvez aussi nous retrouver sur Apple Podcasts, Deezer, Spotify, Google Podcasts et tous les streaming devices. Et suivez-nous sur Facebook, Instagram. On n'a pas de LinkedIn. Bientôt, on aura le trend du moment, TikTok. On essaie de travailler dessus. Comme ça, vous pouvez nous retrouver avec tous les petits snippets, des trucs cool, cool. Mais il y a d'autres trucs beaucoup plus cool qui arrivent, donc restez connectés. E li bizin practice sa boug la. Non, li bizin practice. Asiz devan mirwar, li practice sa. Non. Sa mo pe donn li so ler de glwar la. Sa vien, sa vien naturellement. Chris Nelson. Mo pa dimoun ki, kouma dir, pran tou zafer, to konpran. Me les twa, oh, merci de me laisser shine. Profit inpe. Thank you, Eric Ten Hag. Everybody. Spread your wings. Spread your wings. Go, fly. En tout cas, merci, merci Sewin. Merci beaucoup, Brian. Merci Shane. Et à bientôt. Bye. Ciao. I like that.